วันนี้แป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อก่อนเฮียเสื้อโลโก้มหาลัยแป๊บนึงเขาเปิดลิงก์ยังวะเปิดยังวะโอเคยังนะเชี่ยแม่งดีนะโอเคแป๊บนึงมาช้าหน่อยนะแป๊บนึงทำปกยังไม่เสร็จแป๊บนึงเนอะเปลี่ยนเสื้อก่อนแป๊บนึงโอ้ยเสื้อมีโลโก้มหาลัยขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะมันเริ่มยังวะอย่างนะยังไม่เริ่มนะเชี่ยกลัวมาไม่ทันมากอะผมทำหน้าปกไม่ทันสัตว์ปาบกูรู้เลยอะใครทำปกไม่ทันน่ะเซ็งผมเพิ่งจะไปซักผ้ามาแล้วก็ไอ้นี่ใส่ไม้แขวนเสื้อมานะครับผมนานหน่อยโอเคเออร์เลอร์อะไรทำไมขึ้นเออร์เลอร์วะโอเคได้ละมาวะมายงเฮ้ยแต่ยอมรับนะว่าหน้าปกสวยเนี่ยร้ายละไอ้เหี้ยโฆษณาแทรกโอ้ยอีห่าเอ้ยออกไปโฆษณาออกไปอะไรรีแอคคืออะไรอ่ะไฮกูไม่รู้คืออะไรไม่รู้เขายังมียาเหรอ Never seen anything like this in all my life. What in the world does this place conceal? You have a troubled look on your face. What happened? มันสุไม่รู้นี่แหละโอเค I think that he might have seen you. Fate has not granted you the right to enter this place. เฮีย The greatest should never live to remember their fall. มาเดี๋ยวยามาเฮียตีมเพลงแม่งโอ้เฮียเอ้ยแม่งไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเพลงตีมเนี้ยโอเคMake every effort to navigate us safely and report intel on the enemy. โอเคตัวละครใช้หอกแล้วเนี่ยโอเคระบบเล็งLet's keep going, team. นี่ไงแม่งโผล่เอมเบอร์มาเป็นอันดับแรกเลยวิงบูมเฮ้ยคนแรกกับเอมเบอร์เจอกันแล้วเอ้ยเยี่ยม Such a great view. I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. Because it is the true great Vayu Viastra. That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เสียงภาคสุเมนไทนารีคนใหม่ใช่ไหมโอเคฮะอะไรวะเดี๋ยวมึงอะไรวะมึงฉายเทรลเลอร์เสร็จมึงไอ้นี่เลยเหรอมึงโค้ดเลยเหรอโค้ดแรกวันนี้โอ้
อะไรวะพอมึงเทรลเลอร์มึงจบปุ๊บมือนี่เลยเหรอเทรลเลอร์จบแล้วก็แจกโค้ดเลยเหรอวะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยแต่กินไก่จ้อไปเพื่อรองท้องอยู่บ้างนะเฮียผมทำหน้าปกไม่เสร็จ It was good, travelers. Welcome to the Genshin Impact version 3.5 special program. I'm Koida, Albedo, the voice of Albedo, chief alchemist of the Knights of Favonius. And today, as you all can see, I am joined by... Hey, wait, that's my intro. That's what I usually say. ออกมาเต็มตัวเลยเว้ยไม่ใช่ครึ่ง I'm ตัวละ Zach Aguilar, the voice of the male traveler, Ether. What's up, everybody? I'm Amber May, and I voice Dia. And to match Albedo's long and official-sounding title, I'm gonna introduce her as Sumeru's legendary Eremite mercenary, the Flame Mane. That sounds really cool. I like that. Yeah, I really like that title. Thanks, y'all. And it just so happens that today is Amber's first time joining us on the special program. Yes, and I am super excited to be here. อ๋อชื่อนักพากย์ And ผมนึกว่า little ผมนึกว่า Chica Ember Dia, มา She's so cute. I can't wait to go over everything that's coming to version 3.5. I'm so psyched. Totally, and I know all our travelers out there are also super excited, so why don't we kick things off by starting with our first new playable character for version 3.5, Dia. Woo! Starting with Dia. Let's go! Yeah. Okay, so it's taken a while, but... อ๋อชื่อ Ember May Finally โอเค here. ชื่อ That's right. ชื่อคนพากย์ชื่อ Ember May Even นี่ though she's technically a new playable character, we've already seen Dia in the game for a while now, and she's even become a good friend of ours. She was pretty active throughout the Sumeru storyline and helped us get through some pretty tough moments. So next, we'll let Amber do the honors and introduce this character for everyone. Thanks, Zach. As you mentioned, a lot of players might already feel familiar with Dia's character. Even though she might appear carefree and casual, she actually possesses amazing skills and is really professional. She's already made a name for herself as one of the strongest members among the Eremites. And even in the midst of danger, she has an uncanny ability to make others around her feel safe, you know? Right? It seems like no matter what kind of situation we're in, as soon as Dia appears, everybody can relax knowing that we're in good hands. Is that what Dunyarzad feels like having her around? I mean, I wouldn't mind hanging out with Dia all the time. And now that Dia will be available as a playable character, ยังเห็นจอกัน travelers อยู่ will นะ have a chance ผ to ม learn สลับไป a จอ lot อื่นอยู่ more about her. That's right. So let's watch some clips of Dia. You might find that she's a little bit different from your initial impressions. We mercs have one Gameplay เหรอ simple rule. Whoever pays the most is your new boss. Let's get it on! Hi! You asked for it! Was that... Did she have a flip phone? Do they have phones in Sumeru? No, that's actually her makeup box. She uses it to keep her makeup นักพากย์ fresh, you JP know, อายากะ even when she's out on the ฮะ job. เดี๋ยวนะ In fact, รียูส she's คนเหรอ always looking for a chance to ใช่เหรอ go พากย์ shopping สอง for ตัวเลยเหรอ accessories with Candace. Interesting. So she's got a more, like, I want to say, refined side to her too? I feel like that's not really a common thing among, like, merc types, you know? Yeah, the mercenary lifestyle can be pretty rough, but she's not always on the job. She lets another side of her character show when she's off the clock, แม่ง you ดีไซ know? น์ตัวละครเท่ใช่ไหม Okay, I เม see, ย่า I นี่ see. But I'm sure what May everyone Bang wants to know now is what her abilities are like in a fight. Right. Yeah, did you see her punch stuff? Dia โอ้ wields a การ claymore อ in ธิบายสกิล combat ก็คือ and เขียนบน carries จอ a อย่างนี้เลย pyro โอเค vision. She uses fiery attacks to leave enemies smoldering in her wake. Literally smoldering. Ooh, fiery. Yeah, just like her. Blazing Round in State In battle, Dia uses her elemental skill to create a fiery sanctum field. When an opponent within the field takes damage, it'll unleash a coordinated attack, dealing AoE pyro damage to them.
อ๋อ So, looks like this อ๋องั้นแส ability ดง will ว่า be ส really กิล good ถ้า for ไอ swapping เนี่ยสกิล characters E and เนี่ยน่า creating จะ elemental คูลดาวน์ reactions. สั้นที่สุด Also, เป็นว่า active เป็นการวาง characters เอเรีย within เหมือน this อัลเบโด field have their resistance to interruption increased. And when such ไอ characters resist take damage, interruption a เนี่ย portion of that เป็นระบบ damage ที่ will ตอน be แรกผมชอบนะ mitigated แต่ and ก็ taken ไม่ by ชอบ Dia เอ็นคิด instead. เพราะว่า She's so ตัวละคร brave. มันไม่ถึก I'm kind of worried that Dia could easily find herself in a tough spot. Don't worry too much. There's a limit to the amount of damage that Dia can take from her Ui. teammates. Besides, when her own HP is low, she can also rely on her own passive talent to recover โอ้ HP. ย Awesome. เหี้ย Sounds like Dia's pretty tough. And she has boundaries. โอ้ยเทียบการคอมโบท่าแม่ง Well, she is kind of a legendary mercenary. I think that comes with the job. Alright, let's move on to her burst. When Dia unleashes her elemental burst, she casts her claymore aside and enters the blazing lioness state. Rawr. Epic. เอาเบสซิ่งแล้วเนี่ยสเตท While นี่คือ in this state, Dia Oh, will use elemental her burst, fists okay. to unleash quick attacks on her opponents, dealing considerable pyro damage. When the skill's duration ends, she will finish it with a stylish flying kick. Ha! Nice. Yeah, nice, right? And last but not least, she has an exploration talent. During the day, which is from 6 a.m. to 6 p.m., the movement speed of party members is increased. ไอ้เหี้ย ability โรซาเลียนี่หว่า โอเค แต่เดย่าจะสำรวจได้ดีในช่วงเช้า I โอเค guess ตั้งแต่ keeping 6 the โมง pace จน up ถึง even 6 โมง under เย็ the น scorching sun is just โอ another เค day on ทำ the ให้ job วิ่ง for เร็ว her. ขึ้นอ่ะเฮ้ยดี Everyone might be familiar with her strong and bold character, but her closer friends know that after she's had a few rounds, she'll start to get into some more emotional topics. In her story quest, Manticora chapter, the Traveler and Dia work to solve some trouble Dia's mercenary group is facing. In the process, we'll learn more about Dia's backstory and uncover some things that have been buried in the past. โอเค ดีลูกมันตก another งานแล้ว familiar ดีลูก face, ตกงานแล้ว Junior ชัวร์ Zod, เลย will also be making an appearance in the quest. So, be sure to look forward to that. Oh, heck yeah. So when will Dia be available in the game? Good question. Okay, so event wishes for version 3.5. ไซโน่เหรอทำ In ไม the ไซโน่ early รี part รัน of เร็ว the new อ่ะ version, both Dia and Sino will be available with their own event wishes. Oh, Sino and, รีรัน as โค a ตรเร็ว reminder อ่ะ to our travelers out there, ไอ้เหี้ย Dia ตัวละ will ครแม่ง not be ไม่ประสบ an ความสำเร็จ event ใช่ไหม exclusive character. After the version 3.6 update, which to be clear is the one after this upcoming 3.5 update, she will become available in the โอเค standard ผม wish. ทำหน้าปกเรียบร้อยแล้ว And ขอบ as คุณ for ครับ weapons, the 5-star Claymore, Hey, Beacon award? of the Reed Sea, ooh, Beacon will of be the available Sea in the version 3.5 weapon event wish. Ooh. I know. Oh, and Faruzan's very own hangout เอ้ย quest Hangout will also event be มา added to 3.5. So if travelers are interested in getting to know more about one of Sumeru's oldest researchers, then you definitely won't want to miss this. In the hangout, travelers will not only be able to see more about the differences between the academia's various schools of thought, but you'll also get to know more about Faruzan's personality and background. She is such an interesting character, so I'm sure her hangout will be equally entertaining. Be sure to check it out. Oh, I will. In version 3.5, travelers can also Archon expect an quest. all-new Archon quest titled Kari Bear, which will continue our story as we search for our sibling. In this quest, travelers will not only meet Kaya and Sumeru, but will also be joined once again by our mysterious friend, Dainsliff. Ooh. Yes. Oh, if I remember correctly, Kaya is also a descendant of Conria. I don't know, I'm just curious what'll happen if, those two meet or something. Ooh, you're right. That'll be interesting. Also, what was it? Kari Bear? Kari Bear? Isn't that, sounds like the name of a sandwich. Actually, Kari Bear happens to be the name of a very important role in this storyline, Ah, okay. and a lot of events in the story will be unfolding around this character. As travelers progress through the story, we'll learn more about Conria and the Abyss, we'll uncover more about what happened in the past, and even learn some secrets behind the founding of the Abyss Order. Also, travelers will find themselves facing a powerful new Abyss Herald as well as a new Abyss Black Herald ตัว Serpent ใหม่ Knight. So be careful. เฮ้ยเฮีย Is everything gotta sound so scary? มึงมาเป็นคอนเลย Why เหรอ can't he be the Black Serpent friend? I don't know, it just feels like every time Conria crops up in the story, we learn a little bit more about the world of Tevat. Huh.
So what else โค can ต you ร tell เชี่ย us? เลยแล้วแม่งอยู่ในอาบีสด้วยนะ No, I can't say much more about the story. You're just gonna have to play through it yourself, Koi. Well, maybe Just you play can through maybe you can just whisper it in my ear, like my little chibi ear right here. Yeah, I could, but I'm not gonna. Okay, fine. Looks like we have a lot of story content to look forward to in the new version. Oh, นี่ wait ไง a minute. Wait, มี wait, ส wait. ตอรี่ wait. คอนเทนต์เยอะขึ้น Aren't we โอเค forgetting ดี something or จะได้ someone? ปั่นชั่วโมงไลฟ์ได้ Nope, I didn't forget. We have a second playable character landing in version 3.5, and he's actually from อีกตัว Mondstadt. Just Mondstadt. Okay, Ito you guys ah. ready? Cause we finally made อ๋อ it ใช่ to มิกะ Mika. ฮะ Woohoo! I'm not sure if everyone remembers this young member rising through the ranks of the Knights of Avonius, but we have seen him before. Yeah, I remember he was the one who read the Grandmaster's letter during Vine Lacefest. Aw, he kind of looks like a little prince. Kind of cute. Yeah, he does have that kind of vibe. And since he's from Mondstadt, I think we can let Koi introduce this one. It would be my pleasure. อ่ะเดี๋ยวแป๊บ Mika นึง is เดี๋ยว currently ผม the ค่อย Knight's เดี๋ยว most ผมค่อย active แชร์ลง Facebook photographer and plays an important role in Eula's reconnaissance company. Even though he lacks social skills like Zack and doesn't appear to be particularly strong, Mika is meticulous in โอเค his ผม work ผมปิดจอ and คอมเมนต์แล้วกัน maintains a good working relationship with his colleagues. He's also capable of fully understanding his leader's commands, which is pretty useful. Yeah. And his leader is Eula, right? That is อ๋อ correct. โอเค The ก็ interesting ตามวัฏ thing จักร is ของ that ตู้รี he's รันนะ able เนาะ to understand มัก Eula จะเอา despite สี่ดาว her มาล่อ awkward เรา way of speaking, and will ก็เตรีย even มตัว assist ได้เลย her with communicating with other units. Whoa, respect. Indeed. Over time, Mika has gradually become a very reliable member who could handle a variety of tasks and errands. But why am I telling you when we could just, watch a quick trailer and see what else we can learn about Mika? Yeah, let's Ma. watch the trailer. Woohoo! Trailer time! Verifying our current position, measuring distance to target area. All right, I've recorded the terrain conditions. โหอ๋อ Providing cover fire. เอ้ย คอมโบได้เหรอวะ โอ้เอเนอร์จีรีชาร์จมากอ่ะ Leave it to me. อ๋อใช้หอกลืมไปมันใช้หอกเอเนอร์จีรีชาร์จอยู่แล้วนี่หว่า ลืมอีเอเนอร์จีมันพุ่งเข้าตัวเพียบเลย Who gave this child a crossbow? That's what I want to know. I mean, I guess since he was deployed as part of Grandmaster Varka's expeditionary force, it was him. I don't know. But anyway, his กายภาพหมดเลย exceptional อะ performance helped him gain the Grandmaster's trust, and he even taught him a couple of things. This พอใช้ส training กิล no อีแล้ว doubt เป็นส helped กิล Mika ธาตุใช่ไหม develop แล้ว a มัน certain ตีเป็น level ธาตุ of ปะ combat prowess, ไม่ even วะ if he โอเค himself wasn't aware of it. Ooh. For example, even though swords tend to be the weapon of choice among the Knights of Avonius, Mika uses a spear and a crossbow, which is a result of his combat instruction with Grandmaster Varka. His จริง mentorship and คือ focus ตัวละคร on มอนสเตอร์นี่ใช้หอก flexibility น้อยมาก helped เลยนะ Mika find a combat style that is more suited to a little guy โร like ซาเลีย himself. เป็นตัวละครหนึ่ง Mix it up ใช้ a ห little อก bit. ใช่ไหมแล้วก็ Yeah. มีกะอีก The ตัวหนึ่งถ้าจำ Grandmaster ไม่ผิด seems นะ to think outside of the box, and having a mentor like him will definitely be a big asset for Mika เด as he ย่าเข้า continues ตู้ to ถา grow. วร For อย่าง sure, for เนี้ย sure. All ใช่เหรอ มันไม่ let's ใช่ตัวละ check คร out ลิมิเต็ดเหร Mika อ putting his variety of skills to use in combat. As a support role for the Knights of ผมว่ามัน Avonius, น่าจะเป็นเพราะความ Mika จำ has เป็น learned a ต่อ variety of methods คน for เล่นมากกว่า assisting his teammates in combat. When he uses his elemental skill, he'll attack Attack the enemy speed. with his crossbow, แป๊บ increasing his teammates' attack speed and physical damage. Heck yeah. And when ใช้ he สกิล uses E his โอเค ใช้ elemental สกิล burst, E แล้วจะ Mika recovers HP เพิ่ม for attack his speed teammates and gives them a special status effect. Wanna guess what it increase does? physical damage Tell us. This status ยู causes ล่า teammates to ยู regain ล่า their ยูล่า HP กลับมา whenever ใช้ their งานได้ attacks แน่ hit ๆนั่นไงก็ไอ้เหี้ยควรจะพูดเลย So yeah, no, Mika Hey. spends a lot of time working in the wild, and he's developed the necessary survival and adventure skills. When Mika is on the team, the location of nearby resources unique to Mondstadt will สกิล display on the E จะเป็น minimap, increasing the เป็น team's ability to find เป็น healer necessary เหรอ resources while จริ adventuring. งอ่ะนี่เป็นฮีเลอร์เหรอ Yeah, I can see he has a lot of restore support HP for skills. all nearby Yeah. member It's always good to have a Grand reliable Eagle member on Boomstate. the team. So, let's talk about the event wishes for the later part. เชิญเธอเหรอ เชิญเธอเหรอ เดี๋ยวนะแล้วเอาปิโดมึงมาทำอะไรเนี่ย Kamisato Ayaka and Shunhe returning with rerun event เดี๋ wishes ยว alongside Mika. เนื้อเรื่องใช่ไหม So if you'd เนื้อ like เรื่อง to Dragon add Spy Mika ใช่ไหม to your team, ใช่ปะ then you're เนื้อเรื่อง definitely Dragon gonna Spy miss ใช่ปะ this. Great.
we've already covered a lot of content, so let's take a ฉัน quick เหอะ break อาย before กา we เหรอ dive วะ into some other version 3.5 reveals. Sounds good. It's time for another redemption Oi. code. Everyone ready? โอเค And redemption code code ละมา incoming. เชื่อเอ้ย Redemption code. กูจะได้แชร์กูจะได้แชร์โพสต์กูลง Facebook ไอ้เหี้ยมาลบกวนใครก็ได้นะครับผมช่วยก๊อปโค้ดลงไปในเพจหน่อยไม่ใช่ไปในเพจอะไรนะไปใน Discord เราอะนะคุณโค้ดไทม์ขอรบกวนด้วยครับใช่กันไหนๆคุณโค้ดไทม์ก็มาเป็นคนที่คอยคุมแชทอยู่ตลอดเวลานะครับผมเชิญครับมอดปะไปครับมอดเรเตอร์ครับผมยินดีด้วยนะขอบคุณมากคุณโค้ดไทม์ที่มาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็นะขอบคุณมากผมแต่งตั้งให้คุณเป็นมอดนะครับไปเพลง Battle Street ทะเลทรายดีจัดโอเคโอ้แม่งเร็ว Welcome มาก back, เลย everyone. กูยังไม่ทันจะแชร์ลง Events Facebook coming กู our เลย way in version เคยมอ 3.5. As you can see, the main event will be the Windbloom Festival. Windbloom There's nothing like the soft Mondstadt breeze on your face. So true. so Windbloom true. ปี 2023 I'm เว้ย sure มา many of you are already familiar with the festival. With time, it has become an important ทำไม celebration อาบิโด of ถึงมาแค่นั้น freedom อะ and love for the people of Mondstadt. ไม่ During the ไม่ใช่ festival, ดาคอนสปาย people give fresh flowers to the ones they love and follow the important tradition of เออ offering ดาบ their เคมอด้วยประเด็น Windbloom อะ to the Animal Archon. Kale, who's now been cured of Elazar, will once again make her way to this nation of freedom during this romantic and colorful festival. แป๊บหนึ่งนี่ Aw, ใคร I อะ want to go. Cool. Ni Excited Kai. to see her. Well, it gets spicier because ใครอะตรงเนี้ย accompanying her for the trip is Tainari and Sinao. Ooh, interesting. ใครอะ It feels unusual to see them มัน all come to คน Mondstadt. ชาวมอนสแตท Right? มาเดท It's กัน like เหรอ all our friends You're from right. Sumeru took a field trip. Kale will be playing an important role in this storyline, and upon arriving in Mondstadt, she finds a mysterious prophecy in a book. They must complete the 4 pieces of the prophecy in order to light the lantern of utmost joy and receive a supreme blessing. Okay, so I'm assuming this มี supreme blessing อะไร would be นะ มี something คำ like ทำนายบอกว่าให้เก็บหนัง granting สือ your อะไร wish, บาง right? อย่าง That's right. In the course of helping Kale find leads about the prophecy, travelers will get to know more about Kale's background and see how she's นี่ grown ไง to be ได้ the เรียนรู้ person we เบื้อง know and love. ได้เรียนรู้ Of course, เบื้องหลังของ we'll โค also be เล่ meeting lots of โอเคก็ดี familiar faces throughout the event, so Tung ปิด I'm เย่ sure หลาน there'll ไป be plenty of smiles ผมอะ as เปิด we ได้ธนู reunite เย่ with หลาน some ไป old friends. right เซ็ง on. Oh, sweet. Sounds like we'll be making some great memories in this one. Oh, by the way, did you two notice Timaeus standing in the background there? And there's a girl with him. ใครอะ Nice catch. How did you notice him? Ni He's got kaya. NPC vibes. Just kidding. Yes, Timaeus will be playing an important role in this event, other than standing too close to the crafting table. เดี๋ยวนะมึง But อะนะ as for who Timaeus the เหรอ girl standing next to him is, เฮ้ยทามิยัสมึงมี have แฟ to นเหรอ go เนี่ย through จริ the งเหรอ story and see. Ooh. ทามิยัสคือ Appearing คนที่อยู่ in an event ข้าง like ๆตู้ Windbloom คราฟ that ของอะครับ looks ผม like ข้าง it'll ๆ be โต๊ะ a คราฟของที่อยู่ในมอนสแตท romantic อะ story, คนนั้นแหละ am I right? Like I เชี่ย said, we'll see. ทามิยัสมึงมีแฟนเหรอ In addition to the festival แฟน storyline, เป็น the ใครวะ Adventurers Guild เฮ้ย will also น่า be สนใจ preparing some fun events คู่ for our จิ้นมอนส travelers แตท to มาแล้วมึง participate คู่ in. จิ้นลิวเวปะ Experience มาไอ้นี่ละ holiday มัน vibes. เรา There'll จิ้น be กันมาหลายปี 3 ละแม่ง available game modes: Floral Pursuit, Ballads of Breeze, and Breezy Snapshots. Yes. Awesome. แต่ผู้หญิงเป็นคนลิวเวนะหรือเปล่า Is correct. In Floral Pursuit, travelers will need to continuously collect แป๊บนึงนะ bloom balloons มี to increase their score. คืออะไรอ่ะ After ทำไมมันถึง collecting a set amount of balloons, the next area will unlock, and ไม่ once ใช่ห้อง you've สมุด collected นี่ a specific number of bloom balloons in the final area, อ่าฮะ a ring of pursuit will appear. Touch the ring to leave the area and complete the challenge. And in each area, travelers will also encounter ersatz balloons that pursue you. If you're caught in an ersatz balloon, you ไอ้ will เหี้ย lose 1 เนเมซิสเหรอ point and be returned to the start ไอ้เหี้ย point บอล of ลูน that หรือเนเมซิส area. วะไอ้เหี้ย Oh, scary. บอลลูนไม่ง So ตามน่ากลัวสุด we'll อะ probably need to avoid those. เอ้ยไม่ใช่เนเม And ซิสเดี๋ยวบอลลูนหรือมิสเตอร์ travelers เอ็ก will ไว้ be เหี้ able ย to enjoy Floral Pursuit in single-player mode or tackle challenges along with their friends in co-op mode. Wow. Looks like that'll be fun. What's next? Well, let me ask you, Amber, do you like rhythm games?
Yes? เดี๋ยว Rhythm I Game เหรอ thought you อ๋อ would, โอ 'cause เค the โอเค next thing is a rhythm game. กลับมาแล้วกลับมาแล้ว It's Fair, called yeah. Ballads of ไม่ได้ Breeze. ไม่ได้ This time, นามเป็นของเรา travelers will ไม่ be ได้ able to choose เปล่า from ไม่ให้ 3 different instruments and use their instrument of choice to ใช่เจ play น้ำ through หอม the คนนั้น song ปะ challenge. ชุดเหมือนเจน้ำหอมนะ Nice. And will that actually affect the sound they hear in the game mode? Yep, the instrument they hold and play will be different. Ah, cool. I see. While performing a song, different notes will appear on the screen. When a note falls on the decision line, press the decision line to score points. The amount of points scored will vary depending on your timing, and a rank will be awarded according to the amount of points scored, and you'll be able to claim the corresponding rewards. Sweet. Oh, and as with previous iterations of the game, there will be a function to calibrate the input delay of your device and เอ adjust the อ decision line. ไอ้ระบบ input delay นี่คือสิ่งที่ผม Overall ที่ experience. นี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากๆในเกม Playing on ใน toaster. เกมชิน Oh, เพราะ and มัน for ไม่มีระบบ travelers who นี้ are ไว้ interested in getting a little deeper into the game, an editing mode will be available again for players to create their own beat maps, which can then Yes. be shared for other travelers to challenge. But Can't note เองได้ wait. ด้วย Sounds like fun. Yeah, sounds like a lot of yeah. rematches. You're on. And finally, we have breezy snapshots, which will have travelers once again making use of their trusty camera. Travelers will be given photography targets and will need to travel to the ภารกิจ corresponding ถ่ายรูป locations to โอเค snap some photos and receive rewards. Click, click, just for my photo album. Beautiful. During the Windbloom Festival event, travelers will have the chance to obtain an exclusive 4-star Claymore weapon called Mailed Flower. Oh, ขอ nice. I like เอ่อ it. ขอ Really ข้อ fits มูล the ของดาบ theme. นี้หน่อยได้ไหม Right? Yeah, pretty flowers. I love them. เอาจริงนะ I ชุด really มันเหมือน hope travelers will ไอเนี่ย enjoy เจที่ขาย all น้ำหอม the ในรี different เว games มากเลย that อะ the เหมือน event นะ has to offer and join the people of Mondstadt for the festive atmosphere. Definitely. I can already feel เป the ลี่ยนจากกอง Windbloom's เป็นหิ breath. น Anyway, next we have another event also taking place in Mondstadt called Spices from the West Northerly Search. That's right. Some of you may remember that there was a Sumeru scholar we helped once when we were in Liyue. Apparently, her research gained the attention of Lord Sangamabe, you know, Dory, and now she's received additional funding. This time, the scholar has come to Mondstadt to find people to assist her research and taste test some special dishes with seasoning. Oh, if she's got Dory's backing, แป๊บนึงนะ then she should have all the Mora she'll ever need. แป๊บใช่อีเวนต์บาร์เทนเดอร์ปะ So what can we expect this time อีเวนต์ around? บาร์เทนเดอร์หรือเปล่า So the gameplay for this event will be pretty similar to last time. After we start creating the seasoning, we'll need to add อ๋อ the วิ ingredients ชา to the โอ้ pot in the โอ right เค order ไอ by อีเวนต์ hitting ปรุง the ยา button โอ้ as กลับมาแล้ว they กลับมาแล้ว input โอเค points โอเค to the corresponding ingredient. That's gonna destroy my whole brain. However, we have a ชอบนะ limited amount of attempts, เออ so โดย we รวมชอบ need to โดยรวม add ชอบ all the อีเวนต์ required นี้ชอบ ingredients with as few mistakes as possible. Oh no. อีเวน More ต์ปรุง seasoning ผงชูร recipes ส will ปรุง gradually ผงชูร unlock ส throughout the event ไม่ period. ใช่เครื่องดนต I'm รีชนิ sure ดให this ม่ won't be too hard for หรือ travelers มัน that ครบ are แล้ว familiar with อันนี้ cooking เมนู their own dishes. Oh yeah, I always cook. I cook all the time. Yeah. Sure. คิด I ดู know what ที you นี้ are. ดองเผ็ดไว้ ผมเนี่ยดิจะจับตัวได้หรือเปล่า Travelers อะเดีย can add their completed seasonings to พอโคม่า delicious ก็ยังไม่ dishes ออกให้ to กู obtain fragrant dishes. เซ็ง We can also invite characters to taste test the fragrant dishes in the Serenity Pot to increase their companionship experience. อ๋อโอเค After they ก็เหมือน taste a เดิม dish, we can hear their ก็คือ responses. เอาปรุงยาเสร็จ which ปุ๊บ will vary เอาไปคลุกกับ based on the ข้าว character's เอาไปคลุกกับ personal อาหารอะไร preferences. บางอย่างก็ได้ This แล้วเราก็ will test เอา how ให้ well travelers ตัวละคร understand อื่น each กินใน character's การน้ำชา personal เรา taste. Oh no, that's gonna hurt my feelings. No, because even ให้ if it's ค่า a ความสนิทมัน fragrant dish, แบบ that พุ่ doesn't ง mean สูง that ขึ้น every character is going to like it. Ugh, too much salt. For our next event, we will be heading back to the lands of Sumeru. For those of you who remember the Beast Tamers tournament, this next event is related to that. อ้าว However, the เอ้ย format อะไร will วะ be มัน pretty กลับมาไวจัง different from what you might expect. โปเกมอนกลับมา The แล้ว Wisdom Orb is still in its stages โอ้ of โปเกมอน being กลับมาไวมากเลยอะ It might be a while before our next competition. Okay, but have you considered that I want it now? I know, but don't worry. To keep discussion alive and the competition fresh in everyone's minds, the organizers have put together a new event to spread the word. They purchased the rights to Theater Mechanicus in Sumeru and incorporated some fungi elements. แต่รู้สึกว่าเหมือน design a โฮโย่ completely new เนี่ย game เหมือน called Fungus แพทเนี้ย Mechanicus. ผมรู้สึกว่าแพทเนี้ยมันจัดเต็ม Seems แบ they're บ putting a จัด lot of เต็มเยอะ effort into ขึ้น promoting the มากๆเลยนะ competition. แบบ That's right. So แบบมี what อีเวนต์ overall ประจำ would you เมือง like อ for ย่างเงี้ย this มันจะ event? จัด I'm เต็ม gonna tell ya. เยอะมาก In อีเวน Fungus ต์แล้วก็เพชรเยอะ Mechanicus, ขึ้น we will be controlling pieces that look like fungi, aptly named little fungi. Our enemies will be Mechanici, which I'm sure many of you have seen before.
The little fungi will automatically attack the nearest Mechanici, and travelers will be able to select the little fungi มันไม่ and เหมือน control อีเวนต์ their โปเกมอนเท่าไหร่นะ movement แต่ or order them to attack a specific target. คืออะไรอ่ะ During the challenge, we'll need to แพน command เวอร์ซัส our ซอมบี้ fungi ประมาณ all the นั้น Mechanici to clear the stage and receive rewards. Hey, wait, did you say we're gonna go up against the Mechanici that we were controlling in the previous Theater Mechanicus event? What's wrong, Koi, huh? What's wrong? What do you mean, what's wrong? They were our friends. Look, they're attacking your little fungi now. Oh gosh, you're right, they need to die. It's okay. By using Marvelous Jelly, we can let our little fungi unleash their skills. Using these skills at the right moment is the key to achieving victory. Marvelous Jelly will be gradually restored over time, and Plauditory Protection will randomly appear during the challenge, granting an additional amount of jelly. Looks like we'll need some strategy. Like, you have to plan out every move. Of your betrayal. Some familiar friends from the Beast Tamers tournament will be making an appearance too. มินิเกม Do มา you จิมา guys คอนสตรักชั่น remember เหรอ Bongo Head and Twirly Whirly? Yeah. Travelers can feed their fungi Marvelous Jelly to interact with them too. Ooh. In addition to these events in Mondstadt and Sumeru, the upcoming version will also include the Vibro Crystal Verification Challenge event. คุ้นๆนะ An engineer from Fontaine has arrived at the outskirts of the chasm to study the harmonic motion between gems known as vibro crystals and collect data in an effort to clear the name of his colleague. Interesting. So เดี๋ยว he's นะวิศ helping ว out ก a รจาก colleague. ฟอนเท What นมา happened? ที่นี่ Well, apparently, after มาที่ completing แค the สซึม Vibro อ๋อ Crystal research, Patrice returned to his home nation, but came under suspicion คราว for คราวนี้ก็ leaking ไอ his research อะไรนะ data. นักอุตสาหกรรมจากแคสซึมไอ Yeah, นักอุตสาหกรรม so จาก now ฟอน he's เท found นมาที่ someone แค who สซึม comes to อี the ก chasm in เอา his เข้าไป place and verifies findings. เอาแล้วมึงไอ้เหี้ยฟอนเทน Sounds เริ่ม like เคลื่อน it ไหว isn't แล้ว easy being an engineer in Fontaine. That's why I stick to beating up bad guys. Nice. Yeah, from the sound of it, we're still gonna have to fight here, too. In this event, travelers can connect transmitter and receiver crystals and attempt to produce various effects that will allow you to defeat your foes with ease. Score points during the challenge, and you will be awarded medals based on the score and receive the corresponding rewards. Whoa, okay. So Awesome, there's a people. lot going on here with the crystals and effects. Can you give us more details? Sure thing. I know it might sound a little complicated at first, but honestly, it's not too tough once you get the hang of it. The various effects are basically buff effects that we can receive during the challenge, เอ้า and จอ these ดับเหรอ effects โอ are เคโอเค triggered สักครู่ by โทษที combining transmitter and receiver อ๋อโอเค crystals. ถ้าเกิดผมซูมเต็ม Transmitter จอมันจะเป็น crystals อย่างนี้ are สิ the นะ conditions for triggering the buff effect, and receiver crystals are the buff effect that occurs once those conditions are met. Oh, okay. I think I got it. Yep. And to conduct the experiments, travelers will need to assemble 2 teams of characters, as well as the corresponding vibrocrystal harmonic schema. Travelers will then carry out 2 rounds of combat, ตอนนั้นนะ and ผม for กำลัง our แชร์ newer โพส players ต์ตัว out เองอยู่ there, there's no need to โทษที worry. The event will also provide trial characters to assist everyone in completing the challenge. เอออีเวนต์เก่ามารี Looks ยู like จริง this ด้วย event โอ will เค also be awarding different tiers of medals. In that case, I'll aim ไม่เป็น for ไรหรอก The อีเวนต์ highest เก่า tier? ตัวไหนที่แบบว่ามันเล่นสนุกอะผมก็ยอมเล่นใหม่นะ just aiming for participation. คือเกมเพลย์มันหนุก awards. ไง Yeah. I like my suggestion. Anyway, Amber, what else is there? In addition to the events we've already mentioned, version 3.5 will also be featuring the classic Leyline Overflow event, which will Huh? give travelers the chance to อีก stock แล้ว up on โอเค character experience books and Mora. I'm sure many of our viewers are pretty familiar with this event. It's super helpful for those who are looking to level up your characters, so be sure not to miss it. All right, switching gears. In version 3.5, a limited time heated battle mode will be available in Genius Invocation TCG, Huh? which will feature some special เฮ้ย Nice. เฮ้ย What do we เกิน got? ไป Basically, Hey! this mode will be all about reducing the cost of elemental dice. So, the number of elemental dice required to play the first card from your hand every round will be reduced by 2. Also, the number of elemental dice required to use the first character skill each round will be reduced by 1. Okay. Yeah, from the sound of it, the pace of the game will be much faster. Yeah, I like it. I hope all our Genius เอาไปโด่งมา Invocation ทำไม fans will นั่น enjoy ดิ it. Last but not least, we have a system-related update. I think you'll like this one. After the Yo! version 3.5 update, the game will be adding additional rewards for completing Archon quests. Upon completing each Archon quest, travelers will receive 1 intertwined fate, along with a variety of โอ้ other เดี๋ยว rewards. นะแม่ง Once the แจก update is complete, แม่งแจกทุกๆ travelers อาร์คอน can เคว view สเลย the นี่หว่า tour guide feature in the Adventurer's Handbook
เดี๋ยวนะเรามีอาร์คอนเควสในเกมกี่ตัวแล้วอะ Intertwined ดูดิ And just don't Jack, forget to don't claim put- it after the version update. I kind of do that sometimes. And with that, let's get to today's last redemption code. Redemption code sounds good. นี่ไงนี่แหละคือวิธีที่มึงต้องดึงดูดให้ผู้เล่นเว้ยไอ้เหี้ยจริงเอ้ยเจ๊ขายน้ำหอมจากลีเวจริงไอ้เหี้ยมึงเป็นแฟนกันเหรอใช่เหรอใช่เหรอวะเชี่ยป่าแล้วแป๊บนึงเอาเฮีย S D เอาอะไรโอเคครับเรียบร้อยพิมพ์ไปแล้วนะฮะผมฝากแชร์ไปที่เกนชินแชทด้วยนะฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวผมแชร์โอเคตอนนี้ผมแชร์ลง Facebook ไอ้นี่ละ Facebook เพจเกนชินละมาทีนี้ก็เหลือจะแชร์นี่ละแชร์ YouTube กับแชร์เพจผมละแป๊บนึงนะครับ I can't believe how fast that went. Like, we're already at the end of today's program. I จบแล้วเว้ย know. The whole thing just flew right by. Yeah, it really did. ครึ่งชั่วโมงเองนะ So, Amber, how did you enjoy เร็ว being มาก on the special program? I absolutely loved it. Like, I'm so hyped for this new version. I'm hyped for Dia. ไปเดย่าต้องมา And พี่ I'm a little พี่ biased, but yeah, I'm pretty hyped. อ๋อลืมไป Super strong. ไอ้นี่ไงเนื้อเรื่องโอเคเราเล่นเนื้อเรื่องมาเยอะ Yeah. I'm excited for all แน่นอนว่า the มีเพชรเยอะแน่นอน storylines, and yeah, I think it was a good idea to bring me Oh on. my gosh. I am simultaneously See, I'm really funny. impressed and kind of livid. Y'all How love dare me. you? เดี๋ยวนะแล้วเอาเบโดมาทำไมอ่ะ I'm really excited for ผม the นึกว่า little จะ fun รีรัน guy. What? I หรือมา am. แค่ We all love the วิน fun บูม guy เฉย too. Look Yeah. like fun guys. Yeah. And also, there's a lot of cool new story content coming up, like Faruzan's Hangout and Dia's Story Quest, and also the whole Dainsliv Conria thing. That's gonna expand the world of Tevat. ๆซัดเบโดสุ I'm ด pretty excited for all that stuff. What about Yeah. Windbloom? Oh yeah, no, I'm super excited for all the Windbloom events, and Dia and Mika, of course. I know the rhythm game is coming back, so that'll be super fun, even though I am horrible at it. Oh, that's ๆ okay. ไอ้ I'll ตรวจ take ระบบ it. ดีเลย์ Okay, อ่ะ good. Yeah, ควร no, มี ใน I need some ระบบ help, but เก I มดน love ตรีอ่ะ rhythm games. โคตร I'm ควร just มีเลย not great at them. But yeah, no, it was awesome to have you both here on the special โอเคครับผม program. ขอบคุณมากครับ and คุณ I โค้ช hope ขอบคุณมากครับ everyone will enjoy all the new content coming our way in version ว่ะ 3.5. See you all in game. Bye, guys. Bye, Bye. everyone. ไปแม่งตัดจบไลฟ์ซะแล้วไอ้เหี้ยแม่งตัดจบเร็วมากรอดูเดี๋ยวรอตัวอย่างโอเคครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหเฮียรูปโอ้ยเฮียรูปก็สวยแล้วอ่ะโอ้ยรูปสวยเยี่ยมนะโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันเพจเกนไอ YouTube เกนชินมันอัพโหลดยังนะโอเควันนี้เราจะเล่นเนื้อเรื่องใครดีเดี๋ยวดูก่อนว่าผมเหลืออะไรบ้างในนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันแต่อันนี้ต้องยอมตามตรงนะว่าการแจกเพชรผ่านสตอรี่โหมดเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีแล้วนะครับผมมันเรียกว่าไงดีมันแบบคุ้มค่าแรงกูหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบเล่นสตอรี่โหมดแล้วแบบเนื้อเรื่องมึงก็แบบยาวเป็นลิเกเนื้อเรื่องน่าเบื่อแล้วไม่มีอะไรมาตอบแทนให้อ่ะมันรู้สึกแบบมันยังไม่ดีพอผมก็เลยว่าดีแล้วที่เขาทำอย่างนี้แต่ไอตู้สตาร์เตอร์ของเกมอ่ะอันเนี้ยผมสงสัยว่าแล้วมันจะดึงดูดผู้เล่นยังไงให้แบบยังอยากแบบอัพตัวละครแล้วก็ได้มันมาอะไรเงี้ยมันจะดึงดูดผู้เล่นยังไงอันนี้ผมสงสัยมากเลยเลือกมามีไซโนนีโรนาฮิดะเสมียนผู้บอกบางเลือกมาผมปั่นไอเจ้าอะไรนะไอเจ้าระบบปั่นชั่วโมงผมก็ไม่ทันแล้วอ่ะมันหมดปั่นไอระบบปั่นชั่วโมงของทวิตสตรีมเมอร์อันนี้ถือว่าหมดไวมากเลยนะผมตกใจเหมือนกันเนี่ยหมดไวมากเลยอ่ะแม่งหมดตั้งแต่เท่าไหร่วะ7 กุมภาหมดตั้งแต่7 กุมภาไวมากเลย
แต่แบบมึงไม่มีคอนเทนต์อะไรให้กูเล่นอ่ะอะไรอย่างงี้เข้าใจว่าผมควรจะสำรวจเว้ยแต่กูไม่ว่างเข้าใจปะอะไรอย่างงี้แล้วแบบกลัวสำรวจแล้วเบื่อแต่ผมว่าสำรวจสนุกนะผมว่าไอ้เจ้าเขตใหม่อ่ะเขตทะเลทรายอ่ะเขตแดนทะเลทรายอ่ะผมว่าสำรวจสนุกแต่ถ้าเรามีเดย่าสนุกกว่านั้นแน่นอนผมเชื่อเลยนะโอเคหูฟัง50โอเคไปมาอุ้ยเฮียกูกระแทก iPad กูเกือบละสำรวจกับเพื่อนสนุกแน่ แต่เพื่อนมันไม่ได้อะไรในเวอร์เราอะดิแป๊บนึงนะใครมันคอมเมนต์ดาร์กบอลเลเจนด์ผมวะแป๊บนึงนะมีคนคอมเมนต์โพสต์ดาร์กบอลเลเจนด์อะทีมเกิร์ลผมต้องปรับตรงไหนไหมโอเคไม่เป็นไรช่วยตีมอน โอเคมาเข้าเกมเร็วเรียบร้อยจัดไปเวล41จนได้จ้ะโอเคตอนนี้ผมเหลืออยู่9วันผมมีเวลาแค่2วันสุดท้ายถึงจะปั๊มถึง50ได้แต่ประเด็นคือคำถามผมตอนนี้คือผมจะซื้อชุดอายกาศหรือไม่และด้วยความที่ว่าผมน่าจะเก็บเงินไม่ทันผมว่าผมน่าจะไม่ได้ซื้อชุดอายกาศแล้วล่ะจากที่ดูเพราะผมไม่มีเวลาเก็บเลยนะอะไรเนี่ยอ๋อใช่พี่ไปเขาเล่นสไปรัลบีให้ผมไปแล้วนี่หว่าแป๊บนึงนะไม่ใช่ดิกูจะกดดูหนังสือนั่นไงเรียบร้อยไปแล้วขอบคุณมากครับพี่ไปแต่ฮะทำไมมัน34ดวงยังไม่ครบเหรอยังไม่ครบดาวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยขาดไป2ดวงโอเคขาดไป2ดวงสุดท้ายไม่เป็นไรนะตอนนี้ผมก็มี8แล้วมี8อันแล้วเอายังไงดีวะโอเคประชันฝีมือจบไปแล้วนะครับดาวบรรจบกันโอเคที่เหลือช่างมันไม่เป็นไรตอนนี้ไอ้เจ้าด้วงก็เรียกว่าไงดีอะมันเต็มทุกอังคารหน้าใช่ไหมไปเล่นไม่ไหวคือยังไงไปพี่ไปเล่นไม่ไหวเขาเอาตัวอะไรไปเล่นบ้างอะงั้นผมเข้าดิสดีกว่างั้นผมเข้าดิสไปที่ดิสพี่น้องแล้วกันพี่มาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปสักครู่โอเคมันเล่นไม่ไหวนี่คือยังไงอะตัวไหนที่ว่าเล่นไม่ไหวคือถ้าเกิดถามผมว่าตอนนี้อะไรนะไอ้เจ้าเรียกว่าไงนะใช่อาร์ติแฟกต์ของเดย่าเนี่ยผมว่าผมก็กำลังดีนะอาร์ติแฟกต์เดย่าผมก็รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะพร้อมใช้งานอยู่นะครับผมโอเควันนี้ภารกิจเนื้อเรื่องวันนี้เอาไงดีวะทานาริเนื่องจากทานาริตอนนี้นะครับผมเหมือนเขาจะเปลี่ยนเสียงภาคฉะนั้นเสียงภาคในเกมผมตอนนี้น่าจะไม่มีภาคอังกฤษนะครับผมอันนี้ให้ผมเดานะผมว่าผมอยากรู้มุกแป๊กๆของไซโนมากฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าน่าจะไซโนแหละวันนี้นะมันบอกว่าเดี๋ยวเล่นให้ใหม่ตกตรงว่าตัวละครผมตัวไหนมันพลังไม่พอหรืออะไรเปล่าอาร์ติแฟกต์ไหนไม่พอบอกผมได้ผมจะได้ไปฟาร์มผมอยู่ในดีแล้วเนี่ยก็ลองมาพูดหน่อยดิลองมาพูดให้ฟังหน่อยว่าตัวไหนยังไม่พออะไรเงี้ยก็มาบอกผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมไปฟาร์มให้
เอาจริงนะมันจะมีสักวันไหมที่แบบว่าผมไลฟ์เปิดหาอาร์ติแฟกต์แล้วก็ปล่อยเลซิ่งแม่งทั้งสตรีมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้สำรวจหรอกแม่งตีแต่ดันเจียนตีแต่ดันเจียนหาอาร์ติแฟกต์เนี่ยแม่งเซ็งโดยเฉพาะอาร์ติแฟกต์ไออะไรนะของใครวะของโมนาผมไม่นี่ผมเซ็งมากเลยอะดาบอะไรอะชิปเป่งอะไรอะไม้แบบนี้เหรอเชี่ยแล้วกูไม่มีไม้นี้เว้ยไปเข้ากาไปคราฟไม้This realm สวัสดีจ้ะขอซื้อก่อนนะตอนนี้มีอยู่500แล้วก็มารับปึ้งไปไงบ้างเหลือแค่นี้สร้างเฟอร์นิเจอร์ไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วตอนนี้สร้างไม้ดีกว่ามาไม้อะไรนะไม้เบิร์ชไม้เบิร์ชมา10แล้วกันสัก10แล้วกันเผื่อภารกิจแล้วก็อะไรนะนี่ปะจำผิวไม้ไม่ได้เว้ยมาอ้าวลืมกดแปลงไปเฟอร์นิเจอร์อันนี้เท่าไหร่ละอันนี้แค่1 อันเนาะไม่รู้จะสร้างอะไรไม่รู้จะสร้างอะไรไงประเด็นนะเอาเวลแบทเทิลพาร์ตอะตอนนี้คือเอาเวลแบทเทิลพาร์ตให้ไวที่สุดอะตอนนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอะโอเคไม่ได้ละโอเค If you ever have 42บอส10 ครั้งเลซิน160ไอ้เหี้ยเล่นแค่วันเดียวเองอภิมหาสุดยอดเจ้าแห่งแมลงโอ้โหจ้าเล่นแน่นอนนะโอเคไปกลับมอนสเตอร์ไปหาลุงไปเดี๋ยวมาตีพวกนี้ก่อนไอ้เหี้ยไอ้เจ้าอะไรวะไอ้เจ้าลุงที่แม่งทวงหนี้โมนาแม่งก็ขึ้นทุกวันเลยฮะเป็นภารกิจที่กูขึ้นไปทำทุกวันนี่ฮะตอนนี้อะไรตัวอย่างมาแล้วเหรอแป๊บหนึ่งงั้นจะดูดีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเล่นภารกิจที่จบก่อนคือมันวิเคราะห์ไม่ถูกอะตอนเนี้ยเทเลอร์มันเริ่มไหวมาก Solidify. I will have order. ไป Right. illusion shot. Time to go. Shine down. โอเค200 เมตรจะไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคลียร์ภารกิจให้หมดก่อน
shattered. I swear by my sword. ตายหากันมาเลยเฮียไวดีผู้เต่างานไวผู้เต่างานไวมากไก่ยังไม่ได้แดกเลยหิวอะไรอ่ะเฮ้ยเอาลงมาให้เหรอหรืออะไรอ่ะทำไมถึงมีลมตรงนี้อ่ะแป๊บนึงเขาใส่มาเหรอหรืออะไรวะอ๋องานเร็วเยี่ยมไปครบ3 ที่หรือยังวะจำไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เจ้าบ้านโมนาเนี่ยเฟอร์วูดเบิร์ชวูดนั่นไงเฮียกูเบิร์ชวูดเหรอแป๊บหนึ่งนะลุงโอเคมีอยู่8แล้วไปรอแป๊บหนึ่งThis realm. My birch มีอยู่แล้วกับไม้สนหนามมาไม้นี้นะไปใช้คริสตัลเนี่ยแรกเลย If you ever. เยี่ยมไปแอสโตรโมนาผมรู้สึกว่าที่1กับ2เนี่ยเหมือนจะไปเยี่ยมแล้วเหลือแค่ที่3ละเอ้าเฮ้ยเอ้าทำไมโผล่วันเนี้ยไงโผล่ได้อะไม่เจอกันนานเลยจ้าตัวท่าทางรีบร้อนนะมาหาจะมีเรื่องอะไรคนอื่นเขาจ่ายค่าเช่ากันแล้วหมดแล้วแม่ตามหาเธอมาหลายวันเลยนะน่าเสียดายนะพอดีว่าหลายวันก่อนหนังสือพิมพ์ Steambird เพิ่งขอให้ฉันส่งต้นฉบับชุดใหม่หัวข้อคือความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวและโชคชะตาที่เปลี่ยนผันของบุคคลเพื่อเขียนต้นฉบับหลายวันมานี้ฉันก็เลยไปข้างนอกเพื่อคอยสังเกตดวงดาวกลับมาถึงบ้านตอนดึกๆเพื่อหามอร่าดูเหมือนมอร่าก็พยายามมากเลยนะก็รู้โลกจำลองของทางฟอนเทนดันมีรุ่นใหม่ออกมาหมายความว่าไงเดี๋ยวทำไมถึงพูดฟอนเทนคืออะไรวะลูกโลกจำลองของฟอนเทนได้มีรุ่นใหม่ออกมาซึ่งฉันจ่ายค่ามัดจำไปแล้วอ้าวเฮ้ยค่าเช่าห้องตัวเองยังไม่จ่ายเลยแม่คุณไว้ได้ค่าตอบแทนต้นฉบับนี้เมื่อไหร่ก็จะจ่ายส่วนที่เหลือได้ลูกโลกจำลองมาครองอย่างเป็นทางการเธอยังมีมอลล่าเพื่อที่จะจ่ายค่าเช่าให้คุณก๊อตไหมค่าเช่าจะน่าจะแบ่งมอลล่าส่วนนั้นไปแล้วโอเคว่าไปรอพวกเธอรอเดี๋ยวนะฉันขอหาก่อนคนกระเป๋าเงินตัวเองนี่รวมกับเจ้าหนี้พอค่าเช่าแล้วนะควักเงินออกมาจนหมดตัวเลยเนี่ยพวกเธอช่วยเอามอลล่าเหล่านี้ไปให้คุณก๊อตทีจ้าตาสอดกินข้าวไม่เหลือมากแล้วดีนะเมื่อวานทำสลัดเอาไว้หลายที่ทำสลัดเอาไว้โอ้โห
มีเนื้อให้พลังงานตัวเองหน่อยก็ได้นะเขาจะว่าลดหุ่นแต่มีเนื้อมีอะไรแบบเพื่อแบบมีแคลอรี่ให้มีพลังงานตัวเองหน่อยก็ได้นะเจ๊นะแหมเป็นไงเพื่อจะเจอคนนั้นมั่งไหมเรียบร้อยใครเนี่ยใครโอเคขอไม่ยุ่งแล้วกันพวกเธอคนนั้นเขาทำงานอะไรเหรอดูท่าทางจะมีความสามารถใช้ได้กับจนตอกเลยสินะคราวนี้ตอบกลับมอล่าตอบกลับมอน่าโอเคไงกลับมาแล้วเหรอให้ค่าเช่ายังให้ไปแล้วมันก็โชคดีที่ค่าเช่าบ้านถือว่าไม่แพงมากเลยพอจะรวมมอล่ามาจ่ายได้ตัวท่าทางใช้คงกินสลัดไปอีกหลายวันกินสลัดได้เหรอลูกหาพวกเนื้อหาพวกอะไรมาไอ้นี่หน่อยเฮเต้ใครใครวะแป๊บมันทักกันถี่มากเลยเดี๋ยวใครเวนตี้ใครฮะแล้วตั้งชื่อเวนตี้แบบนี้กูจะไปรู้ไหมเนี่ยว่าใครเฮ้ยเฮเต้นี่แม่งใครวะใครชื่อเฮเต้วะได้อิเซอร์จิแม่งหายไปเดือนนึงเลยวะไม่เข้าไปเล่นบ้างวะ Add Astra. Thank you for Add Astra. Yeah. Take your pick. กำลังใส่โค้ดให้ ID น้องโอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะใส่โค้ดเข้าไปแล้วเนี่ยโอเคยังไม่ถึงเว้ยโอเคแม่ง157อยู่เลยไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวขอสุ่มอาวุธด้วยแจ้งเตือนประชันโอเคไหนโค้ดเอาโค้ดมาเปิด Discord แป๊บหนึ่งโค้ดโอเคโอเคโค้ดแรกโค้ด2โค้ด3เรียบร้อยโอ้300 เพชรเยี่ยมไปเลยมาแอสโฟมึงโอเคมาลองดูกันจะได้ไหมเนี่ยไปให้กูมาขอละไม่ให้กูด้วย ไม่ให้กูด้วยโอ้ยเฮียกูใช้มั้งไอ้เฮียไอ้ธนูรัสนี่กูใช้มั้งแหมแลกผิดโอ้กูใช้มั้งกูคงจะใช้มั้งไอ้เฮียเนี่ยแหมสิงดีครับลีโอไนดัสเลยนะ thank you ครับthank you following thank you ครับ thank you โอเคครับผมวันนี้ผมก็อะไรคืออะไรเนี่ย NPC NPC เกี่ยวข้องอยู่ในระหว่างเควสอื่นเพื่อดูรายละเอียดคือยังไงโมมารู้บทลงโทษแป๊บนึงทำเควสโปรดทำเควสดังกล่าวให้เสร็จก่อน
อากิระบทลงโทษไหนวะบทลงโทษช่วงฝัน What อันนี้ภารกิจไซโน่ปะใช่ปะภารกิจของไซโน่ปะกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะเล่นภารกิจไซโน่เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ปะโกนชินเกมกาครับอะไรโกนชินมาใครเนี่ยคนเป็นใครเนี่ยฮะใครวะแป๊บหนึ่งใครอะเนี่ยคือไอภารกิจด้วงอะเนี่ยผมจะเล่นไม่ได้ก็ต่อเมื่อผมทำภารกิจบทไอเนี่ยไอบทลงโทษนี่เสร็จก่อนไอภารกิจบทลงโทษนี่คือของไซโน่ปะใช่ปะบทลงโทษอยู่ไหนวะไม่ใช่นี่หว่าภารกิจใครอะกิจกรรมเฮงเอาท์คูคิอ้าวเวรกรรมอ๋อกูเผลอเปิดไอ้นี่โอ้ยผมเผลอเปิดไอ้อะไรวะไอเฮงเอาท์คูคินี่หว่าโอ้เฮ้ยเอ้ยไปเฮงเอาท์ให้จบไปก็แค่อยากรู้จักนางเฉยๆอะไปกดยกเลิกก่อนยกเลิกได้เหรอวะกดยกเลิกไงอะได้จริงเหรอกดยกเลิกได้จริงเหรออันนี้ไม่รู้อ๋อยกเลิกกิจกรรมอ๋อโอเคไม่เห็นปุ่มไม่รู้ Off to the Adventurers Guild we go! Who knows? Maybe Catherine already has something lined up. อ๋อโอเคอันนี้หมายถึงภารกิจของอิโตะเนาะโอเคมาเรามาเล่นภารกิจของไซโน่ไหมเพราะว่าส่วนตัวคืออยากรู้ว่าไซโน่เนี่ยมันเป็นภารกิจที่มีมเยอะมากนะครับผมเรื่องมุกแป๊กๆของมันเรื่องผู้นักพากย์เสียงอิงของตัวละครไซโน่เนี่ยมันเป็นนักพากย์จาก Dragon Ball Legend นะครับผมรู้จักเขาเพราะ Dragon Ball Legend เนี่ยแหละเขาพากย์เป็นชาร์ลอตนะครับผมก็คือตัวละครหลักที่อยู่ในเกมนะก็รู้จักเขามานี่แหละนะครับแล้วก็มารู้ว่าเขาพากย์เป็นไซโน่นั่นไงไอ้เฮียไซโน่อยู่ตรงนั้นนั่นไงซูมเนี่ยถึงขั้นกูต้องซูมให้ดูเนี่ยลากเข้าซูมออกเนี่ยเห็นไหมก็นั่งอยู่ตรงนั้นทำไมระยะเรนเดอร์กูไกลขนาดนั้นวะขอดูก่อนดิผมว่ากูปรับระยะเรนเดอร์ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ FSR โอเคเปิด FSR อยู่ Cloud Density Effect กระจายพื้นผิว ความชัดพื้นผิวระยะไกลโอเคก็ไม่เท่าไหร่นะโอเคงั้นขอสักครู่เดี๋ยวผมขอไปฉี่ก่อนนะครับผมสักครู่นะครับพี่ไปเปลี่ยนอะไรในนี่ปะเนี่ยเปลี่ยนอะไรในเซ็ตกูปะเนี่ยทำไมต้องห่อนี้วะทำไมอ่ะฟื้นฟูพลังงานน้อยกว่าแท้ๆทำไมต้องพลังงานเนี้ยทำไมวะพี่ไปเขาเอาหอกโชกุนผมไปใส่เสียงหลิงขึ้นแล้ววะโอเคงั้นสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกลับมาดูตัวละครใครดีดูจงลี่แล้วกันไปสักครู่ครับเซฟหมีรีพลังงานไม่ทันเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมานะ
เดี๋ยว คนที่ชื่อลีโอนาร์ดยังอยู่ไหม ใครอ่ะ คุณเป็นใครเนี่ย อยู่ดีๆก็มาปุ๊บ แล้วกดอีโมดเศร้าด้วยเหมือนรู้จักช่องผมนะ ใครอ่ะ โกนชินเกมครับอะไรคือโกนชินวะ โกนชินคืออะไรอ่ะ โกนชินเกมอะไรวะ ไม่เข้าใจ คดีลักลอบสินค้าของไซโนโอเคลีโอในด้านใครครับ ถามหน่อยดิ ใครอ่ะ อยู่ปะเกมชินเกมกาเขาบอกเงี้ยคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ เขา follow ผมแล้วก็ unfollow ผมปะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้แล้วอ่ะ แต่คือถ้าจะพูดเล่นๆอ่ะ กรุณาแนะนำตัวด้วย แนะนำตัวก่อน แล้วก็มาพูดแบบมาพูดเล่นๆกันหน่อย อันนี้คือคุณมาจากไหนก็ไม่รู้ คุณก็เป็น follower คนใหม่ของผม แล้วอยู่ดีก็พูดอะไรแบบนี้ขึ้นมา คือทักทายกันก่อน ทักทายก่อนนะ ทักทายผมก่อน โอเคนะ คราวหน้าตกใจมุดลิงก์นะครับ ลิงก์อะไรอ่ะ อ๋อ ลิงก์ของเทรลเลอร์โอเคมาเดี๋ยวมาดูเทรลเลอร์สักหน่อยสิว่ามันมีอะไรบ้างมา Wind Boom Breath Why do you bow down? For fear of the unknown? Or for a power that you covet? I've never seen กดปุ๊บวิ่ง anything แซ่บ like มา this in all my life. What in the world does this place conceal? You have a troubled look on your face. What happened? I can't take it. I think that he might have seen you. Fate has not granted you the right to enter this place. The greatest should never live to remember their fall. Let's get it on. Hi! You're dead meat! I'll make every effort to navigate us safely and report intel on the enemy. Precision strike! Let's keep going, team! That's Kale, right? Why is this humble windmill such a great view? I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. Because it is the true Great Vayu Viastra? That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. ผมว่าอัลเบโดอ่ะ น่าจะมาเพราะไอ้นี้มากกว่า น่าจะมาเพราะวินบูมมากกว่า มีส่วนร่วมในวินบูม โอ้เทรลเลอร์ไม่น้อย เทรลเลอร์แม่งแบบไม่มีคอนเทนต์น้อยมาก เทรลเลอร์โชว์คอนเทนต์น้อยมาก แต่อีเวนต์เพียบเลย อีเวนต์เก็บเพชรแม่งเยอะมาก อันนี้ต้องยอมในส่วนนี้จริงๆโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคซีมากกว่านะตัวปัญหา หนุ่มโจโกโบพอหนุ่มโจโกโบไม่เหมือนนะ
เอ็นโคโนมิยาอีกแล้วเหรอผมก็ว่าอยู่ว่าไม่ใช่เอ็นโคโนมิยาหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นแชสซึมนะแต่แชสซึมมีอะไรแบบนั้นด้วยเหรอก็เดี๋ยวมารอดูตอนที่อีเวนต์มันเข้ามาแล้วกันนะโอเคมากลับมาครับแต่ตอนเริ่มเป็นเอ็นโคโนมิยาเลยนะผมว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในเอ็นโคโนมิยาที่แบบมันยังไม่จบหรือเปล่าเพราะว่าเดนสเตปมันจบไปก่อนแล้วไงไปลุยกันว่าไงผมได้กินไปด้วยเล่นไปด้วยแน่ๆเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้อยู่แล้วผมจับซองแล้วก็กินอยู่แล้วผมไม่จับตรงๆเดี๋ยวมือเปื้อนลืมเล่นอัตโนมัติโอเคไงมาทำไรเหรอ I know I sensed a familiar presence, but I'm very busy at the moment. We'll have to chat some other time. ได้ข่าวการลักลอบอ่ะได้ข่าวการลักลอบผลิตความรู้อ่ะ That's right. Nabil asked us to come and check on the situation. So Nabil told you about this? Divulging my location without authorization. I'll let it slide for now. This isn't the time for that. Well, the situation might be more problematic than you anticipated. I've already questioned several people, but gained very little information. Long story short, I was able to learn of the secret location where the canned knowledge is being sold. You're welcome to accompany me if you're interested. Alright. Whoa. Sounds pretty complicated, but having a chance to catch bad guys with Sino, it's like we're a part of the mantra. Alright, sign us up! จับผู้ต้องสงสัยพร้อมไซโนอะไรวะป้าไปทีละสำรวจจนไม่น่ามีอะไรละ เล่นไวมากเลยพวกคุณอะโอเคไปวิ่งไปดีกว่าได้วิ่งได้ชมวิวบ้างไม่ไกลถ้าเกิดมาไม่ไกลมากก็ได้โอกาสชมวิวสักหน่อยไหนๆก็ตอนกลางคืนนี่หว่าไหนๆก็ตอนกลางคืนแล้วโรซาเลียจ๋าโอเคขอถอดออกแล้วกันแล้วก็ให้ใครนำดีวะให้อาเฮเต็มนำแล้วกันแล้วก็คอมโบธาตุคอมโบธาตุกันแล้วก็จีนมา Anything I can help you with? ตามนี้แหละไปโรซาเลียมีอะไรบ้างอาวุธเรายังให้กายภาพกับนางอยู่สลับกันตรงนี้หายไปไหนอ่ะอ๋อผมให้อันนี้ไปเหรอเนี่ยเชิญเธอขอยืมก่อนโอเคไปวิ่งโคตรเร็วพวกมึงใครแล้วเนี่ยฮะ Is this all you got? Seems even less than last time. What difference does it make? If you see something you like, buy it. If not, then keep walking. They've been cracking down on us lately, so we don't have much on hand. If you see something that catches your eye, then now's your chance. There's no telling when we'll have more. What does the academia think they're doing? All right, I'll take these here. Let me see what else you have. I don't see any real gems in this batch. It's all pretty ordinary stuff. Whatever. How much do I owe you? 150K. Show Mura, and you'll get the goods. เฮียขายแพงนะ Down and your hands up. It's Sino. When's he ever gonna let up? Hey, forget the goods. Let's split. But don't forget the Mura. No.
ไซโน่มึงจับมาตอนนี้เลยก็ได้นะ Dun dun! Not so fast! You can't escape with Paimon on the case! What is this? He's got backup now? Doesn't everyone say Sino works alone? I don't like the looks of this. Either way, it's gonna be a tough fight. Any ideas? It's over. It's not like we're making a big cut anyway. I'm not losing my life here. Huh? Did they really just give up like that? Just like the others I've หนีไม่ทัน caught. They're not deep in the circle, just dealers at the bottom of the chain. All right, I have one question and one question only. Where did you get this canned knowledge? เออนั่นเด็ก Well, the pickup location is different every time. The boss tells us where it's gonna be and that's it. We don't get a say in it. He sends someone every 5 days to bring us the goods. โอ้ And 5 วันเลยเหรอ when's the next batch coming? เชี่ยมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ I don't know. เดี๋ยวแล้วโดนตีหายไปไหนแต่มันโดนตีมันเงียบจัง Honest. Normally, we should have received a shipment 3 days ago. Ah. We didn't get anything. The stock we have right now is from 8 days ago, which is why there isn't much left. อ๋อแบบนี้ไม่ได้ข้อมูลเลยมีหน้าละทำไมไซโนถึงบอกว่าได้ข้อมูลน้อยมาก I know exactly why they didn't receive their last batch. 3 days ago is exactly when I started my investigation. I suspect who's ever running this whole thing knew that I was coming. So they cut all contact with these dealers. When you were trying to escape, you said something about me working alone. Where did you hear that from? Are you นั่น kidding? ดิ We've known your name since day one in this business. The boss warned us to watch out and even gave us info about you. งั้นแสดงว่ามีหนอนบ่อนไส้อยู่ในไอ้นี่ดิ But here we are. ในสำนักกันดิ I guess we never stood a chance. มีหนอนบ่อนไส้แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ They already knew all about me and were trying to avoid being detected from the very beginning. These small fries are the only ones they leave out in the open. And no matter how many we catch, it won't further our investigation. If only we had another lead. Like a merchant who sells large amounts of canned knowledge. Huh? Oh, you mean someone like nothing? Do you have a potential suspect? ใคร You'd better bring them to me for judgment. Whoa! Judgment? That's right. เดี๋ยวนะมาถึงโดนเลยเหรอ I won't turn a blind eye on any dangerous suspect. Oh! นั่นไง We shouldn't ever let Sino meet Dory. จริงๆพวกเราจำผิดอันนี้ดีกว่า I see. Anyway, I'll think of a way to deal with these two and then continue gathering information. If you manage to learn anything, you can find me a caravan rebot. And as for you, I don't ever want to catch you buying canned knowledge again. If you possess any unused knowledge capsules, then you should submit them to the authorities immediately. Okay, I got it. Just keep your nose out of my business. เฮ้ยมึงพูดกับใครเฮ้ย Mister. มึงใจเย็น What, you got a problem with that too? Listen, buying canned knowledge is a deal between two people, the buyer and the seller. We don't need people like you butting in on our business here. Think about it. If the academia is hoarding something as convenient and useful like canned knowledge, then they must have been planning only to use it for themselves. Am I right? จริงๆก็ The academia has clearly published the potential dangers of canned knowledge. I don't like having to repeat things. And besides, I'm sure you wouldn't listen anyway. I just hope you understand that your actions are what fuels the smuggling of canned knowledge. If I ever catch you again, I will personally see to it that you are punished. All right, traveler. I need to go now. โอเคไอ้เหี้ยดนตรีหายไปไหน เงียบยิบหาย You think you can scare me? แล้วมึงรู้ไหมมึงพูดกับใครเมื่อกี้ Traveler, why don't we go talk to Dory? She's got loads of connections and might be able to tell us something about all this.
Paimon remembers correctly, she's usually at the palace of Alcazar's array. Let's go. ไม่ได้เปิดหรือเปล่าไม่คือเพลงมันเงียบมากคุณนะโอเคไอคนที่ชื่อลีโอในดับเมื่อกี้ใครอ่ะเขาเป็นใครอ่ะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอัพฟอลโล่ผมยังอะไรวะกดฟอลโล่กูเสร็จแล้วก็มาด่าเกมว่าเกมกากเขาลบถึงความชอบของคนอื่นด้วยครับนะทำไมเขาลบกันก็อย่าอยู่เลยพูดใครเนี่ยเก่งหลังคีย์บอร์ดแล้วเจอในชีวิตจริงเดี๋ยวนอนจมกองเลือดได้นะใจโน่จับคนโกหกได้แต่มึงไม่จับคนโกหกพวกเราแปลกทีนะ อ๋อเราโกหกไปเมื่อกี้ไงโอเคหายไปแล้วครับคนนั้นโอเคคือเขาลบความชอบของคนอื่นด้วยถ้าไม่เขาลบกันก็ยังมาอยู่แป๊บหนึ่งอร่อยไก่5 ดาวไก่ย่าง5 ดาวอร่อยจริงไม่ได้กินนานมากร้านมันอยู่ไกลจากหอผมไงเลยไม่ค่อยได้สั่งกินวันนี้ไปซักผ้าแล้วได้ไปกินไงไก่กินไก่ไม่ใช่นกได้ยังlet's go โดริอยู่ตรงนั้นเหรอทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะเนาะไปเดินสำรวจดีกว่าจะได้ไอ้นี่ชมวิวบ้างโดริสเตชันด้วยนะแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่านางไปเอามาจากไหนไอ้เจ้าข้อมูลความรู้เนี่ยเอ้ยมีโบกมือด้วยเฮ้ยก็ทำอินเทอร์แอคชั่นตัวละครแบบนี้เหรอเนี่ยปกติไม่เห็น I see so that's the latest scoop good thing you didn't rat me out otherwise who knows where I'd have to be hiding to avoid attention รู้ไหมว่าใครลักลอบขายเพลินความรู้เนี่ย No idea. Sorry, I've already cashed out of the canned knowledge business. Oh? Huh? You mean you stopped selling it? That's right. With so much canned knowledge flooding the market, it was becoming impossible to fetch decent prices anymore. Oh. Besides, it seems that group of smugglers has practically taken over the market. It's a little rule of mine to never fight for a share of someone else's market. If I'm gonna make Mora, it's gonna be the lion's share. Plus, with regulations getting as tight as they are now, I figured I might as well just hang it up. อ๋อก็ฉลาดดีนะ Sounds like we came all this way for nothing. Well, not completely. Granted, I don't know who's behind all the smuggling activity, but since you didn't sell me out, I'll let you in on what I do know. After all, those smugglers have really crossed the line, butting their way into the market like that. I hope their luck runs out soon so that I can take over. I mean, so that the industry can become more fairly regulated. Hey, you just want to make more business for yourself. กันนะ
NPC ที่เจอผู้เล่นบ่อยแล้วโผล่เนื้อเรื่องก็โบกมือให้เหมือนกันพี่ชายบุญธรรมของคุโจซาระก็โบกมือให้ตอนเนื้อเรื่องคาสึฮะพี่ชายบุญธรรมโอ้เหี้ยผมลืมไปละขายเผยความรู้ได้เงินเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ Don't underestimate its value. Think about it. You can gain all sorts of knowledge while bypassing the troublesome process of studying. Naturally, that makes it a product worth a high price. Of course, not everyone needs that kind of knowledge, but in a market as big as Sumeru, there is plenty of demand. Plus, the cost of production is relatively low, so even if dealers have to cover transportation costs, there's still an enormous profit to be made. Then why does the academia prohibit selling canned knowledge? Being able to gain complex knowledge and become a scholar with the snap of your fingers does sound like a dream, doesn't it? But everything in the world comes at a price, right? ก็จริง Gaining knowledge is a complicated process. It requires learning, thinking, and practice. Even when it comes to my own business, I have to go through a lot of preparation before I put anything out for sale. But with canned knowledge, one may simply skip all the hassle and get whatever they need to know immediately. That inherently leads to at least two potential problems. First, you'll accept the knowledge as factual without a second thought, and you'll find it very hard to forget. This means that if the knowledge is flawed, then it'll be very difficult to correct. And second, excess use of knowledge capsules over an extended time diminishes your ability to think. You'll end up becoming like a library that can only store knowledge. Oh, that does sound pretty dangerous. Traveler, you used canned knowledge before. Did you feel any negative effects? ไม่มี Of course, using it sparingly is not an issue, which is exactly why I used to sell it. It's just like how medicine can be used to cure diseases, but can also do harm when overused. It all comes down to balancing the right amount. Anyway, back to the point. There'll be consequences if the sale of canned knowledge by those smugglers is left unchecked. And what's worse, you're playing right into their hands by focusing only on the canned knowledge that's made its way into the market. As far as I know, their real purpose is to distribute information about the Court of Desolation. That's where the real business opportunity is. The Court of Desolation? What's that? Rumor has it that it's a site of ruins from the age of King Deshret. It's said that with the treasures inside, one can see beyond life and death. But any research of the ruins is strictly banned by the academia. Word on the street is that there'll be an auction taking place in the desert. They're auctioning rare canned knowledge, some of which is related to the Court of Desolation. ว่าง่ายๆคือว่าง่ายๆคือแบ็คมาร์เก็ต ว่าง่ายๆคือตลาดมืดนั่นแหละนะโยthank you for coming here มาถ้าคุณหนูชี้ซาต่อในเรื่องอายาโตยาโบกมือทักทายเลยไม่ได้สังเกต Once I heard about the auction, I began to suspect that all the canned knowledge popping up on the market is just a diversion. I'd wager that their real target is the Court of Desolation. ทำไมต้องจัดงานประมูลด้วย Because studying those ruins is not just a simple matter. It requires knowledge spanning several fields. So, if they're aiming to quickly assemble a research team, canned knowledge would be the best solution. As for the auction, chances are they're trying to attract and scout out anyone with interest or expertise on the subject. On the other hand, no one can say for sure that they will ever succeed in finding the Court of Desolation. So, they might as well just make a fortune while they're at it by hyping up the related canned knowledge at the auction. Sounds to Paimon like we better head to the desert and see the auction. Who knows, we might find some leads there. That's right. And now that I've shared all that valuable info with you, it's time to introduce our limited edition desert travel kit. It comes complete with a map straight to the auction location. ว่าแล้ว every info pay the price
Yeah, what are you doing? I play Sino character story mode right now in Genshin Impact right now. Yeah, I come back to play it because I haven't played a lot of story quests. And at first I want to play Tainari character first, but now Tainari voice actor is expelled because he doing something that is inappropriate. So HoYoverse or the company of this game try to find a new voice actor for the character. So I choose Sino because there's a lot of meme in this in this story. Oh come on, bro! Don't be rude, bro. You're rude. Don't be rude and don't be pervert, bro. Come on, just stop, bro. As I said, I also have to make preparations before I sell things, right? Now, let me consider how much I should sell this for. I've got it! 500,000 more. Huh? That's quite the bargain. We'll even offer a 50% discount for Little Pine Knots. No, that's not worth it. No. 50,000 more. What? That's super expensive. Okay. No. I know sex is natural, but it's not a good way to talk in a public. It's not a good way to talk in a public. I'm not a porn star or something, bro. I'm not a porn star. That I can talk about something 18 plus, something like that. I'm not that kind of guy. I'm pervert. I'm honestly, yeah, everyone can be a pervert too, but not too much. You should have some space to be a normal guy and to be a pervert guy. Okay? So respect the others. Okay? No need to worry, little one. Sino's the one heading this investigation, isn't he? I'll be sure to bill all the expenses to him. All you'll need to do is tell him to go to the Merchants Guild and pay the bill once the mission is completed. Just, be sure to not send him directly here, though, okay? That would leave me completely in the open. I'm sure the General Mahamatra of the Academia would never leave any debt unpaid, and I can only imagine the funds he's allocated for investigations. Oh, maybe I should charge him more. We'd better get going. If Dory keeps at it, we'll be out of Mora. You know what I want to do with her? Smack the head out of it. I'll smack her head, bro. I'll smack her head. I want to smack her head for real, huh? กูอยากจะเขย่าหัวแม่งจังเลยกูอยากจะ smack her head แล้วกันแหมไป What is that? Where did I put the delivery? Something in there. What is it? What is this place? ที่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะมันมีของที่เนี่ยแป๊บนึงโอเค Above it? Where? Oh! Okay, it's up there. Cool down, wait for cool down. Do the Genshin chat ครับ Oh, okay. แป๊บนึงครับแป๊บนึง Here you are. But don't be that pervert, bro. Everyone can be a pervert too, but not too much, bro. Okay. Genshin chat เหรอทำไมเหรอWait, what? Prime reward, huh? Special reward announcement. What is this? Prime Gaming. Oh, it's not Twitch drop. Okay, it's not Twitch drop. You just pay
Special. How long? How long did they announce? Oh, okay. About 30 minutes ago. Okay. Brand new wing, solid feast, enrich your adventure. Genshin Impact Prime Gaming. So I can get the wing right away. แสดงว่าผมเอาได้เลยใช่ไหมแต่ว่านึงนะขอดูก่อนไหนรับได้เลยปะ Let's see I can get it right away or no I think it's next patch I think they will drop next patch okay maybe next month or I can get it right away link account I already link it I already link it okay maybe next patch maybe next patch okay redemption code drop expire okay for new wing oh it has a beautiful design on it okay yeah I can bear with it okay nah. It is a long game yeah it's a long game because this is open world RPG adventure that you have to finish the story in right now we have how many locations in this game we have about 6 locations of this game the first location that you have to finish is Mondstadt right now you can see this is a full map of Mondstadt so you have to finish it first next is Liyue is about half of the map okay and Inazuma is the is a Japanese theme island and Sumeru is right now is the newest map in this year this game have 2 years anniversary this game is 2 years old right now so yeah if you want to enjoy and watch my stream you can get Twitch drop for my stream too and if you purchase Prime Gaming you will get the reward like the wing that I look in it about a minute ago okay this is online you can play online you can play co-op with friends about three of your friends now you can see the character slot you can change character slot for 4 of them one whole team is 4 character right you can play 3 of your friends you can play with 3 of your friends in the game so yeah enjoy them if you like exploration if you like to play adventure game if you like a beautiful story mode or something like that you will get it all in this game you will get it all I'm sure and it's free yeah and it's free but something will snap your fucking neck is a gacha in this game you have to summon around 90 times 90 times of your character 90 times you have to summon if you want a 5-star in this game for the gacha you have to summon 90 times to get guarantee but when you can get the guarantee around 70 roll if you got 70 roll if you got the 5-star character or 5-star weapon at 70 roll you how should I say you lucky or win what is your PC I think you can scroll down below my screen you can see the spec and about the gaming gear
I think I haven't put another detail in there because I forgot. But right now I use my controller. I use my PS4 controller with control freak attachment and the grip. So you can see right now I use a control freak stick. Okay, and performance grip for my PS4. เดย่าจะมาลงตู้ถาวรตั้งแต่แพท 3.6 เป็นต้นไปหรอวะมันจะไม่กลายเป็นตัวละครลิมิเต็ดหรอน่าจะเป็นการเทิร์บสเกลมั้งเพื่อให้คนแบบปั้นง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดแบบใครเอาง่ายๆคือถ้าซูเมรุอ่ะมันเป็นมาตรฐานใหม่ของการแบบโดดสเกลเกมอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องมีครับยังไงมันก็ต้องมีฉะนั้นตัวละครซูเมรุบางตัวที่แบบว่ามันมีหน้าที่ที่จะเป็นตัวลิมิเต็ดได้ก็ให้มันลิมิเต็ดไปแต่ถ้าตัวไหนที่แบบว่าเขารู้สึกว่ามันจำเป็นต่อตัวเกมเขาต้องยัดเข้าไปในตู้ถาวรมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับนะโอเค let's continue the story then bye Dino, we got news for you. What the smugglers are really after is a chance to research the Court of Desolation. They are hosting an auction in the desert to sell canned knowledge about those ruins. The Court of Desolation. I won't ask how you came by this intel, but is it reliable? Yeah. We also heard that the Court of Desolation contains treasures from the time of King Deshret. Is that true? Partially. It was a secret place built by a dark sect from the age of King Deshret. The ruins do contain treasures, but the place is also rife with unknown dangers. According to past research, one must forfeit their life as the price of entering. They are not some ordinary ruins, so the academia has strictly prohibited any related research. However, if they are using the canned knowledge as a way to move information and recruit researchers, then I suppose your conclusion does hold some validity. Regardless, we need to go into the desert. There's a lot of researcher in there. Less in recent years, but there are always those who attempt to do so, both inside and outside the academia. After all, legends claim that whoever obtains the treasures inside can see beyond life and death, or even resurrect the dead. Death is often the greatest grievance for many people. Though they're fully aware that the chance of these rumors being true are slim, they hold tight to such fantasies and pursue them regardless. That's why some continue to research it, regardless of it being a restricted subject. On top of that, it's hard to track the source of information contained in canned knowledge. Do you know where the auction is taking place? Okay. Good. We'll go investigate. No, I'm not. But before that, we'll have to get rid of these people tailing us. Okay. That's right. Let's begin to leave town and see what happens. I'm sure they'll reveal themselves as soon as we make a move. Don't worry. I'll make short work of them. That's Sino for you. But we can lend a hand too, you know. I'm not smoke weed. I barely drink alcohol. I haven't tried any of them, but I drink Jack before because my friend had it, right? And how should I say? I just want to try how taste of it and how that my body can handle it too. But I just taste it. I just taste it. I'm not barely drink. Shut up. In Canada, you feel it. Huh? Oh, you from Canada, huh? You from Canada? No, yeah. I know that's I knew that some country the weed is legal. Hey,
in Thailand it's legal too. In Thailand it's legal too, but it's like they don't see the weed as a bad as a what as a drug but in Thailand they said the weed is legal because it can be a herb, it can be a medicine for us. It can be a medicine for us. It's like wine. There's a lot of strain. I love wine more than booze and alcohol and the rest of alcohol. I think wine is like a how should I say? It's a food. It's a juice that has another taste of it, and it can be a how should I say? It has nutrient on it. I think I like wine more. I like wine more than I like wine more than the rest of alcohol. Oh no. Don't come near me. Hold it right there. Heading to the desert, are we? I would think twice if I were you. เฮ้ย เดี๋ยว เราสันติกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ That doesn't matter. All you need to know is that someone wishes to inform you that it's not too late to turn back. You must be Sino. I've heard a lot about you. You've got quite a reputation. But this time you're in over your head. Unless you turn around right now, I'm afraid that even you won't return unscathed. And as for you two, why bother sticking your noses in trouble that doesn't even concern you? ความรู้ล้นตลาดไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ That's right. We won't just sit back and do nothing. Have you really thought it through? You're not just doing this for recognition, are you, Sino? My employer said that he's willing to compromise as long as you just walk away. He could, for example, reduce the amount of canned knowledge on the market. I'm sure that would help your investigation appear to be successful enough. On top of that, he's willing to give you a cut of the profit. So you see, you get both Mora and a boost to your reputation. I can't think of a reason why you would pass that up. Is that so? Well, I can't think of a reason why I'd accept. I've heard enough. Get out of my way. Sorry, no can do. We're getting paid to ensure you disappear. Since you won't turn back willingly, then we're gonna have to make you go back. Oh, okay. We can test him. Okay. That's nice. I wanna play him also. Nowhere to run. How many stats in his attack? 1,800. Critical rate, okay. And all noblesse in him. C3. Ultimate level 11. Okay. Critical rate 100. What the fuck is this stat, bro?
Okay, let's try. Judgment is upon you. Guilty. Oh! Oh, he has a fun mechanic. This Wow. doesn't change anything. You're in over your head, Sino. There will be others coming for you. You'll regret it. เฮียแต่ระบบไซโนผมไม่นึกเลยว่ามันจะเล่นสนุกนะเฮียคือตอนแรกตอนที่มันแบบเอามาให้เล่นอ่ะคือมันไม่หนุกเลยอะระบบตัวไซโนไม่หนุกเลยแต่รอบนี้เหมือนเขาจะแก้มั้งดีขึ้นนะดีซามูไรอ่ะ No I'm not I'm Thai I'm not Japanese bro Do you see the text in my monitor right now? It's not Japanese, bro. I'm not Japanese. I'm Thai, bro. But also I like sword. I like katana too. Yeah, maybe I will have my training katana to practice my katana skill. Okay, yeah, maybe. ไซโนเวลาได้เห็นรูปดวงตาค่อยกด E ผมก็ว่างั้นแหละผมเกือบลืมแมคานิกของตัวมันอยู่นะแต่ไซโนเล่นหนุกนะเมื่อกี้ต่อคอมโบได้ไม่ยากเลยไม่ตามไป No need. Even if we apprehend them, there'll be little information to gain. Besides, it might also be a trap. I apologize for bringing you into this dangerous mess. Just being associated with me will inevitably cause you to become targets as well. You should be careful from now on. Sleep with one eye open. Wait, hold on. There's no way anyone could sleep without closing their eyes. Right? You'd be surprised. Anyway, just be careful. Mercenaries are never quick to forget. In their line of work, even a single failure is bad for reputation. They may even stay hidden in some dark corner for a very long time, waiting for the right moment to ambush you. ไซโนเคยเจอเรื่องแบบ They'll นี้ do anything to keep their prestige intact. You look very like samurai. You name samurai wrong, bro. Samurai name is like this. It's like this. Yeah, this is a samurai. You take it wrong, bro. Yes. I remember it like it was yesterday. I was carrying out a mission with one of my superiors. I didn't have much experience at the time, and I let my guard down after we had closed the case. We ended up being attacked by the remainder of the mercenaries. My superior was injured while protecting me, and we struggled to gain control of the situation. I've become more vigilant ever since, staying alert even while I sleep. Who could have seen that coming? ต่อ back story อะเนาะ He survived with a fractured wrist. It took 2 months for him to recover. But luckily, there weren't any further complications. Okay. Last year, he transferred to an administrative role for personal reasons, and no longer participates in live missions. His name is Taj Radkani, a very well-respected Matra. You'll have the chance to meet him someday. Anyway, our mission will be dangerous. I'm already used to such grueling conditions, but I don't want to see you two get hurt. Okay. This Sino tell us give us a teaser of the new character in Genshin. Maybe. Don't worry, Paimon will stay alert. We'll see danger coming a mile away. ไซโนเพิ่งหยอดทีเซอร์ใส่เราหรือเปล่าว่าตัวละครที่ชื่ออะไรวะตัวละครที่เป็นพี่ชายของไซโนนี่จะเป็นอะไรวะตัวละครในอนาคตหรือเปล่ารอดู Good. Don't worry. It won't be long till we're at the bottom of this. And once this is all over, I'll sweep away any other hidden dangers. Huh? What? โอเค
So hot. If only there was some shade for us to cool off under. พักหน่อยไหม We still have a long way to go, so you'll need to hang in there for a while longer. This is not a good place to rest anyway. Okay. But don't you feel hot too, Sino? Of course, but I'm accustomed to these conditions. No shit เหี้ยแง่ดิ Paimon's about to melt away. Just try to stay focused. Use your willpower to support your mind. The moment you start to give in is when you'll feel more tired. Take one step after another. Don't let your mind perceive your body's limitations. We must get somewhere safe before we can relax. Okay, if you say so. But where would be a more safe place to rest? Paimon thinks this is a perfectly safe place to stop. Just look around, it's just sand and desert. There aren't any monsters for miles around. ไม่ เดี๋ยว What did you say Watch out. Something's not right about them. ฮะคืออะไรโอ้โห Hold on Barbados, guide us. เฮียบอกไม่มีมอน ไม่มีมอนก็เฮียแล้ว Those weren't just normal scorpions. Oh. See? There are marked numbers on their pincers. Oh. They were raised by someone. Someone doesn't want us to show up at the auction. These scorpions were sent to keep us away. We are surrounded by desert as far as the eye can see. If we were killed out here, nobody would ever know. This place is super dangerous. Good thing we didn't let our guard down. Something's not right. There are no roads in the desert, so how could they know where we are? Huh? Stay still. Huh? อ๋อ tracker เหรอ Here's the answer. They must have planted this on you. Huh? What is it? A miniature tracking device made by the Ksharwar. They can use this to discern your approximate location. But this device wasn't licensed for mass production. Where did they get it? Could someone from the Ksharwar also be involved? But that doesn't seem right. Whoa! GPS โบราณ ancient GPS They probably planted it on the Traveler during our fight with the mercenaries earlier. Oh, okay. I never knew that. It was a frantic fight. It's only natural you didn't notice the device. Well, good thing you were able to find it, Sino. Now let's get rid of it. No. Hold on to it for now. It might still be useful for us. Let's keep heading to the auction. It would be dangerous to linger here any longer. They're back again! Come How on. many of them are there? Here you are. Oh. โอ้โห can knowledge เต็มเลยอะ Weird. Is this where the auction is? Huh? Yeah, not a single soul. Maybe they're on break right now or something. We didn't waste any time getting here after we defeated those mercenaries.
They shouldn't have been able to give any warning of our arrival. But even so, they still knew we were coming. Someone here must have been watching the tracker and warned everyone to clear out. What should we do now? We searched the area. They couldn't have moved all the knowledge capsules so quickly. There might still be something left for us to find. Alright, let's take a good look around the area. อ่า อุ้ยน่ารักมาก โอเค Did you find anything? No, nothing in particular. ว่าจะเป็นความรู้ผลึกธรรมดา It's possible there weren't many knowledge capsules containing info about the Court of Desolation, so they carried those off. But don't worry. I have another idea. You two start heading back the way we came. I will remain hidden here. Come back and meet me here after some time has passed. I'm sure something will come up by then. โอเค They packed up in a hurry and didn't have time to carry off all their goods. They won't just leave them here. Once they think we've left the premises, they'll be back to pick up their belongings. We just need to make sure the tracker goes far enough from here to make them assume that it's safe to come back. Oh, Paimon gets it. We'll lure them out because they'll think we've left. หนูกัดสายเน็ตขาดหนูท่อไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย รีบเคลียร์เลยครับแม่ Okay, we'll start heading away and leave this place to you. Yes, and don't worry. If they dare to return, I'll make sure they stay. โอเค โห ตรงนี้เลยเหรอ Hey, what do we have here? อะไรอ่ะ Aru Village What อ๋อ ทางลัดเฉยๆโอเคอ๋อ หมู่บ้านอารูอ๋อ โอเค โอเค มันเป็นทางลัดไปที่หมู่บ้านเฉยๆโอเค นึกว่าอะไร แต่ในเรื่องไซโน่นี้ผมว่ากำลังดีเลยนะ ไม่แบบมันเรียกว่าไงเดียวมันน่าสงสัยมันน่าติดตาม ผมว่ากำลังดีเลย เยี่ยมเยี่ยมขอแบบเนี้ยได้แต่อย่ายืดไม่เอายืดไม่ดี ฉันไม่ชอบโอเค เราเดินมาไกลขนาดนี้เพื่อที่จะ So tired. ฮะ We've probably gone far enough now, right? เดินต่ออีกหน่อยดีไหมเผื่อไว้ก่อน Further? But Paimon can't go another step. How about we rest here for a while? Just come with me จะได้เหมือนถือถ้วยแล้วกันรอเจ้าหน้าที่ฟาฮิมะมาโอ้โหครับ It's probably about time for us to head back to the auction. Let's go. Maybe Sino's finally found some leads. ใช่ โ
บร้อยแล้วมึง Oh, looks like Sino caught someone. เฮ้ยเฮีย So you're the bad guy behind all this, aren't you? แกจังวะ All right, tell Paimon everything you know. มีข้อมูลอะไร I บ้างไหม didn't act immediately when he showed up. Rather, I laid low and observed for a while instead. He is not the primary instigator, but he is most likely one of the more important dealers here. Am I right? Yes, impressive. You certainly live up to your reputation, Sino. If I had any idea you were still around, I wouldn't have gotten so greedy. Huh? Greedy? What do you mean by that? Once everyone knew you were coming, all the canned knowledge dealers abandoned their goods and fled at once. Obviously, there wasn't time to pack up everything. Oh. Since all the goods were just left here unsupervised, I thought I'd use the opportunity to come back and take what I could. You know, free merchandise is good business, but I suppose there's no use explaining it now. You must know who's manufacturing and selling the canned knowledge, correct? Will you tell us willingly, or do I need to make you talk? No, I'll talk. But before that, perhaps we can take the conversation elsewhere? Huh? If we stay here, chances are that someone will see me with you. That would put both me and my family in danger. ใจ All right. ตกใจ Where อะไร do you ขึ้น suggest มา we go? How about my home in Aru Village? It should be safe there. Fine. Let's head out. You can throw away the tracker now, traveler. Okay. Listen, buddy, you better not try to trick us. เฮียไพ Come มอน on now. Do you really think I'd try to pull anything under Sino's watch? Seriously, what can I even do? อ๋อ นี่บ้านมึงเหรอ Dad, you're back. เอ้าเหรอ Oh, we have guests? Hi there. Yeah. This is my daughter, Simin. She can be a little shy of strangers. Why don't you run along now, dear? Dad needs to talk with our guests. Okay. Everyone knows Sino in our business, but let me ask, who are you two? Paimon is Paimon, and this is the traveler. หนึ่งเควสหนึ่งคนตายจำไว้นะ ฮะเอาว่าไงวะซูไม่รู้บัญญัติไปแล้ว To be honest, I really didn't expect to see Sino, the lone operator, working with any partners. When I saw the tracker start moving away, I assumed you had decided to just go back empty-handed. But even though you caught me, I'd still urge you to stop while you still can. You should abandon this investigation. Why is that? อ้าวมา Everything from the manufacturing of canned knowledge to the sales and even splitting the profits. Every step of the process involves dozens, if not hundreds of people. Massive profits have brought everyone together in this business. Everyone will try their best to defend this industry that we've worked to build. It will be a long and difficult fight, even for you, Sino. Even if you manage to win in the end, no one will thank you. If anything, you yourself might even feel remorse. Why are you so bent on putting us out of business? Everyone has their own reasons for what they do. I don't have to explain mine. ก็จริง อ้าวยังไม่ไปเล่นอีกเหรอ For you, Dad. And for the guests, too. จ้ะ Right. I forgot to offer tea to our guests. Thank you. Don't mention it. And, I should tell you that our tea tastes kind of bitter, but I put some sugar in to make it a little tastier. อ๋อจ้ะ That's my girl. Do we still have any sugar left? If not,
I'll buy some more next time. Yes, we do. Okay, I'm gonna go have a rest now. Didn't you say that everyone's in it for the massive profits? That sure doesn't seem to be the case for you. Actually, that's what I wanted to talk to you about. I was hoping to ask you for a favor. My daughter was born with a chronic disease, so she has a relatively weak heart and lungs. Please stop! And slightly strenuous exercise can cause her to faint. Be a life-threatening risk. โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกันวะโอ้ยโธ่เอ้ยมึงเอาเด็กมาตายแกไอ้เหี้ยโอ้ยโลกอะไรอีกอ่ะอ๋อใช่นี่มันเนื้อเรื่องก่อนที่นาฮิดะจะเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นอาร์คอนโอ้ยอะไรวะทำไมมึงต้องเอาเด็กมาตายไม่ใช่ว่าต้องเอาเด็กมาตายหรอกทำไมมึงต้องมีคนตายทำไมมึงบอกมาเวลาป้อสวัสดีครับ That's why she never really had any friends to play with, and why she locks herself up in her room most of the time. She has to take lots of medicine, and it doesn't come cheap. As for me, I was just an average merchant. I would wake up early and travel all around to make a profit. อ๋อมันจำเป็น Still nowhere near enough. I could only watch my daughter's health deteriorate day by day. Until one day, someone reached out and showed me a way to really make a profit. Selling canned knowledge. That's right. With all the mora I made, I could finally afford medical treatment for my daughter. Nothing made me happier than seeing her get better. There are many others like me. Smuggling canned knowledge might seem like an unforgivable crime to you, but to us, it's a means of survival. มันจำเป็นน่ะ I wanted to tell you all this so that maybe you could understand and change your mind. Please, stay out of this, Sino. มันทำไม่ได้อ่ะ Oh no. มันทำไม่ได้อ่ะ But if we prevent the sale of canned knowledge, his daughter will. ใช่ไง I must get to the truth. I can find someone to help treat your child, but I cannot turn a blind eye to the smuggling. These are two completely different issues. I somehow knew you would say that, but having your word to help my daughter is enough for me. Since you insist on continuing the investigation, you should have a look around the back of my home. โอ้ยอันนึงเอาเต่าบินลงตึกซีว่าไงแล้วใครจะจ่ายค่าเช่าใครจะจ่ายค่าเช่าอ่ะมันแล้วเราจะจ่ายค่าเช่ายังไงถ้าเราขอให้แฟนชายเขามาเปิดที่ตึกเราได้เว้ยแต่แล้วเราจะทำยังไงอ่ะแล้วเราไม่ต้องเสียตังค์หรอหรืออะไรคือเอาจริงๆคือเอาจริงนะครับคือทุกวันเนี้ยที่ผมซื้อเต่าบินก่อนไลฟ์สตรีมอ่ะผมต้องเดินไปอีกตึกนึงนะครับผมต้องเดินไปอีกตึกนึงเพื่อที่จะไปซื้อมันก็เฮียแล้วเขาซื้อแฟรนไชส์กันซื้อแฟรนไชส์แล้วจ่ายค่าเช่าที่ให้ดีคอนอ๋อก็คือหมายถึงว่าดีคอนน่ะจ่ายเต่าบินแล้วคือเราจะเรียกร้องให้มาที่ตึกเราก็ได้อย่างเงี้ยเหรอก็คือซื้อตู้มันมาลงอ่ะเฮียซื้อไงก่อน ตู้ตั้งราคาเท่าไหร่อ่ะเจ๊เอาไงอ่ะแล้วคิดยังไงถึงไอ้นี่คือจะไปขอร้องอ่ะเราเป็นคนจ่ายทั้งหมดเฮ้ยราคาเท่าไหร่ก่อนเฮียกูจะช่วยมึงยังไงอ่ะเพื่อน You'll find some goods I received just recently. I think everything will become clear to you once you see them.
ามเฉยๆว่ายังไง Look at all of this. โอ้ยโอเคแป๊บนึงคือมันก็ดีกูจะได้แบบเดินลงบันไดปุ๊บเจอตู้เต่าบินกดเลยแล้วก็ขึ้นมาสตรีมง่ายๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตั้ง4-5 นาทีอะไรอย่างงี้ได้ก็อยากเหมือนกันแต่จะทำไงวะเราเป็นคนจ่ายเหรอโหราคาเท่าไหร่ก่อนก่อนที่ผมจะมาสตรีมอ่ะก่อนที่ผมจะมานั่งกินไอ้ไก่5 ดาวเมื่อคู่เนี่ยคือผมจะไปซื้อเว้ยแต่ปรากฏว่าไอ้ตึก B อ่ะตึก B ก็คือหอที่ผมอยู่นี่แหละมันอยู่อีกตึกนึงเตาบินตึก B ใช่ไหมปรากฏว่าแม่งจอแม่งสัมผัสไม่ได้เว้ยเกือบแล้วกูเกือบจะส่งรีพอร์ตไปให้เขาแล้วแต่แม่งกูขี้เกียจแล้วอ่ะคือตู้มันมีปัญหาบ่อยมากอ่ะตึก B อ่ะกูไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันแต่ถ้าเกิดถามว่าอยากให้มีไหมก็อยากนะแต่ตู้ราคาเท่าไหร่ก่อนฮะกูเพิ่งซื้อนะไม่เห็นเป็นไรกูกดสัมผัสไม่ได้เลยสัมผัสไม่ติด ไม่รู้ทำไม all neatly packed away and organized in boxes. To think that this is only one dealer's worth. Small producers could impossibly support such a large quantity of goods. ตู้เลือกคน Could the academia have a hand in this? But such a volume of goods wouldn't be able to slip through inspection. Huh? Look, these seem different from the other knowledge capsules we've seen. ใช่ Maybe they contain knowledge about the Court of Desolation. ทำไมมันถึงเป็นสีนั้น That นะ would make sense. ไม่เคยเห็นสีนั้น What's this? รู้จักอ่ะ Yes. It's a Matra seal, indicating that the goods have passed Matra inspection. อ้าว I started to suspect that someone in the academia might be involved when I found the tracker earlier. ก็นั่นแหละ But ก็นั่น how แห they ละ could ship so much canned knowledge out of the academia was still a mystery. หนอนบ่อนไส้มีหนอนบ่อนไส้ในสถาบันแล้วมึง The pieces have now all fallen into place. With this Matra seal, goods can leave the academia without undergoing a second inspection. No wonder they don't want me to investigate. It turns out that a Matra is behind this. Even I find it hard to believe. Could I ask you for a favor, Traveler? Since all this canned knowledge came from the academia, then it's highly likely that the knowledge regarding the Court of Desolation originated from research files stored within the academia. แป๊บนึงนะมีตู้เต่าบินกับตู้เซเว่นอ่ะไม่รู้จะเอาอันไหนมาลงโอ้ยตู้เซเว่นนะมึงตู้เซเว่นกูว่าน่าจะดีเหมือนกันนะแต่มันจะมีอะไรอยู่ในนั้นนะสิประเด็นอะตู้เต่าบินเนาะราคาเท่าไหร่อ่ะคือราคาเท่าไหร่ก่อนเราซื้อตู้เลยนะเว้ยมันคือการซื้อตู้เลยนะมึงมันจะไม่หลักหมื่นหรอวะไม่ถึงหลักมันจะไม่หลักหมื่นหรอเฮียจะซื้อตู้ทีอันนี้กูไม่รู้ไงกูไม่มีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วอะ If we can enter the repository, we can find out who accessed these files. But considering my current เป็นหมื่น status, นั่นไง if I suddenly show up at the academia now, it will only draw unnecessary attention. You'll need to be the one who checks the records. I'll write a letter to Nabil, and he'll take you there. Sure thing. Leave it to us. คือเอาจริงนะ I'll also keep working here in the meantime. Although our leads are all currently pointing to someone within the academia, it's obvious that they also have power outside of it. We can get more information on other dealers from Bahari. I'll stay here and make some preparations. You can come find me anytime if you uncover more info. โอเคคืออย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าในเมื่อมีหนอนบ่อนไส้อะเรื่องจดหมายเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือตอนเนี้ยไม่ไว้ใจใครเลยเว้ยคือไซโนอาจผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่อยู่กับไซโนด้วยไว้ใจได้สักคนไหมแต่ด้วยความที่ว่าไอเซรั่มมหามาตามันถูกซีลไว้แล้วว่าไอพวกเนี้ยผ่านตำแหน่งมหามาตาตัวผ่านการตรวจสอบจากตำแหน่งมหามาตาเว้ยแล้วมหามาตาที่ตอนเนี้ยที่ปัจจุบันเนี้ยก็คือไซโนฉะนั้น
ใครเป็นน้องบอนไส้อยู่ในนั้นผมว่าเนื้อเรื่องไซโน่นี่กำลังดีแต่สนุกอยู่นะครับผมเป็นหมื่นนั่นดิคือสงสัยไงว่าแล้วมึงแล้วคือจะให้กูหารด้วยหรืออะไรอันนี้แต่บอกตามตรงนะว่าแค่กูใช้เงินอยู่ทุกวันเนี้ยกูก็ประหยัดยากจะตายหายแล้วเพื่อนแล้วจะให้กูทำไง ให้กูทำไงอ่ะเพื่อนกูไม่รู้ If you start sniffing around the academia, it won't be long before people catch on to you. And once word gets out, they'll soon be after my daughter and I. Don't worry. I'll find them before things escalate that far. But if you still feel uneasy, then why don't you tell me about anyone else you know who was involved? The more information I have, the safer you will be. All right. โอเคตามนี้ไป2 กิโลกลับเมืองใช่แบบนึงไปตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันแล้วจะจ่ายแล้วจะหารยังไงอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ยังงงอยู่จะจ่ายจะหารยังไงอ่ะคือใช่ว่าเราซื้อตู้มาเป็นหมื่นไงแต่เราจ่ายแต่เราจ่ายตังค์เองจริงไหมล่ะเราจ่ายตังค์ซื้อตู้เองจริงไหมล่ะแล้วพวกเติมของพวกอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำไง Hello, we meet again. นี่คือสิ่งที่กูกังวลมากเลยเพื่อน Have you managed to find Sino? If so, how's he doing? I read the letter and must admit that I hadn't expected things to be so serious. Sorry. Had I known it would be so dangerous, I never would have gotten you two involved. It's alright. We wanted to help Sino too. I can tell that he really trusts you. The research files stored away in the restricted repository are far from ordinary. Everything there is essentially about dangerous research that's forbidden by the academia. Even I don't usually have authorization to enter, but with this letter from Sino, it shouldn't be a problem. โอเควิจัยต้องห้าม That's right. Granted, the academia is very supportive when it comes to research. They encourage scholars to conduct all kinds of studies. However, some forms of research have proven to be so dangerous that the Matra have to step in and put a stop to them. Normally, after some particular research becomes prohibited, majority of the related files will be destroyed. But some information may be retained as a record to warn later researchers. Such information is kept in the restricted repository, which is heavily guarded. Follow me, I'll show you. Hopefully, we'll find the answers that Sino is looking for. The restricted repository. Sounds kinda dangerous. We'd better keep an eye out. ความรู้สึกผมตอนนี้นะเหมือนผมอยู่ในฮอกวอตส์ที่กำลังไปหาหนังสือต้องห้ามอ่ะ เฮียภาค 1อ่ะใครจำได้บ้างแม่งเหมือนเลยอารมณ์นั้นเลยอ่ะอารมณ์นั้นเลยที่แบบว่าแฮร์รี่แม่งคุมผ้าคลุมล่องหนไปถือตะเกียงไปที่ห้องอะไรนะหนังสือต้องห้ามเหมือนเลยความรู้สึกนั้นเลยเชี่ยเอกสารในห้องแห่งความลับให้ครบนะครับเฮียห้องแห่งความลับแม่งไอ้เฮียเหมือนแฮร์รี่สัตว์อ่ะ เฮียความรู้สึกเหมือนแฮร์รี่มากอ่ะโอเคไงลุงเล่าเหตุการณ์ให้ผู้ดูแลฟังโอเคว่าไป Okay, I understand. Since Sino is vouching for you, I suppose we can trust you. You may browse the information regarding the Court of Desolation. Ask me if you have any questions. But I'd suggest avoiding any other research files. Sometimes the less you know, the better. Okay. So this is the restricted repository. I never thought I'd see the inside of it. This is a first for both you and me. There are many who do not openly converse with others within the academia. But even so, there are very few who I feel could be trusted with a real secret. Sino happens to be one of them. Even though he's no longer in the academia, I still trust him. And that goes for anyone he trusts as well. The files are over there. Just make it quick. จ้า
อ่านที่ว่านี่คืออ่านจริงๆเหรอเชี่ยแล้วเราต้องมานั่งอ่านกันเหรอโอ้ตายหาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ผมขอไม่อ่านได้ไหมอ่ะเชี่ยเดี๋ยวมันยืดอ่ะเดี๋ยวมันยืดมากเลยอ่ะโอเคขอสรุปแล้วกัน There's a lot to read here. Have you found anything yet? มาตราลักขนุชื่อนักวิจัยคุณรู้สึกคุ้นชื่อนักวิจัยคนนี้จังIt reminds Paimon of Sino's former partner. อ๋อเหรอ His former partner. That would be Taj Radkani. Oh. Not far off. Mortada Radkani was Taj's only son. What? Taj's son went to prison for researching the Court of Desolation? Oh, Why do you sound so surprised? You're a Matra, aren't you? It's just that they arrested him in secret, so it was never publicly known. All I knew was that Taj's son was taken to prison. It's not just me. I bet even Sino didn't know about it. โอ้เราขอเจอมูทาดามูทาดาหน่อยได้ไหม No. Unfortunately, there isn't. Oh. He took his own life not long after he went to prison. Huh? You've heard about Taj, right? I know Nabil has. Every Yeah. Matra knows him. I would say he's probably pushing 50 this year. Huh? Makes him one of the most experienced Matra. เจ็ดเค He's โค a ตร man เด็ of ก integrity and honesty, and has made countless achievements. His reputation goes back a long way now. เชี่ยมึงฆ่าตัวตายโอ้มึงฆ่าตัวตายเพราะทำผิดกฎงี้เลยเหรอเข้าใจว่ามันจะหมดอนาคตเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยแต่มึงมีชีวิตที่อยู่ป่าวะมึงก็มีเวลาที่แบบมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วมึงจะมีชีวิตอยู่ป่าวะเชี่ยมึงฆ่าตัว He ตาย used เลย to เหรอ be Sino's only partner. Taj is also skilled with the polearm, so the two of them used to practice together when they weren't out on a mission. โอเค Right. I heard Sino mention that before. But one day, Taj suddenly decided to retire from active duty and transfer to an administrative position. I wonder if it had anything to do with the Mortada incident. Mortada Taj was already very well known by the time Mortada was born. So when Mortada came to study at the academia, everyone had high expectations of him. He had to face a lot of pressure. Then he had an unpleasant dispute with his father, but they were eventually able to work things out. Not long after they had reconciled, Mortada was caught studying the Court of Desolation, which is in violation of academia rules. Taj arrested his son and put him behind bars. He begged for leniency, but Taj wouldn't agree. Shortly after, Mortada slit his own throat with the pieces of a broken bowl. By the time Taj arrived at the scene, it was already too late. เชี่ย He never had a last chance to see his son. โอเคมันเด็ดขาดไงเข้าใจว่าพวกกฎระเบียบของซูเมรุเนี่ยคือแบบเข้าใจว่ามันมีกฎระเบียบมันมีอะไรนู่นนั่นนี่ที่ต้องทำตามถ้าเกิดไม่ทำตามแล้วหมดอนาคตทันทีนี่เข้าใจแหละแล้วแบบมันสิ้นหวังไงทั้งที่พ่อตัวเองแท้แต่ก็ไม่ยอมปล่อยลูกไปอะไรอย่างงี้แต่แบบคือด้วยความที่ว่ามันอยากรู้อยากเห็นปะวะคือด้วยความที่เป็นเด็กเข้าใจปะด้วยความที่เป็นเด็กแล้วมันอยากรู้อยากเห็นมั้งว่าแบบมันห้ามอะไรว่ามันมีอะไรมันมีอะไรที่อะไรวะในห้องหนังสือต้องห้ามเข้าใจปะมันก็ด้วยความเป็นเด็กอะยังไงมันก็น่าสงสัยจริงปะล่ะมันก็เป็นธรรมดามั้งอะไรอย่างนี้แต่พออ่านแล้วมันจะเอาไปทำจริงไหมอันนี้ก็ไม่รู้นี่เนาะมันจับเหมือนเมื่อกี้จากที่ผมฟังนะเหมือนมันจับได้ตอนที่อยู่ในห้องสมุดด้วยซ้ำคือมันอ่านอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาความรู้ที่อยู่ในข้อมูลต้องห้ามนั่นนะไปใช้จริงหรือเปล่าของแบบนี้ไม่ห้ามกันไม่ได้จริงมันแค่หนังสืออ่ะเข้าใจป่ะมันแค่หนังสือเว้ยมันแค่หนังสือต้องห้ามเว้ยแล้วแบบมันมีอะไรต้องห้ามวะไอ้งี้ด้วยความเป็นเด็กมันก็ต้องสงสัยไปธรรมดาแหละอะไรอย่างนี้แต่แบบกฎระเบียบมันเคร่งเกินแล้วตัวพ่อมันอ่ะก็ต้องทำตามเพราะว่าเป็นอยู่ในยศมหามาตาไงเดี๋ยวมันจะโดนข่มเหงว่าโอ้อะไรว่าเป็นลูกมหามาตาแล้วมึงไอ้นี่เหรอว่ามึงปล่อยรอดเหรอวะทั้งที่เขาทำอะไรที่แบบเขาห้ามไว้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแหละเดี๋ยวมันจะโดนสังคมกดดันว่าแบบว่าเฮ้ยใช้อำนาจมหามาตาเพื่อให้ลูกสบายนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันโดนด่า Since then, Taj has been periodically coming to the repository. He'll hold the files from his son's research with a remorseful look on his face. I guess that's why he chose to move to administrative work.
I had no idea that happened. That must be really hard for Taj. I've never heard him mention that to anyone. That's awful. Paimon feels terrible now. Are you okay, Traveler? มันเลยสงสัยว่าไอตัวละครทาชเนี่ยโอ้โหจะเป็นตัวละครในอนาคตไหมวะน่ะโผล่มาโผล่มาให้เห็นก็ได้ว่าตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดแบบเป็นตัวละครให้เราเล่นขึ้นมาและตัวเราอ่ะเป็นคนที่ไปปลอบใจเขาเป็นคนที่แบบลบล้างแบบลบความเศร้าของเขาได้อ่ะผมว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากถ้าเกิดโฮโยเวิร์ทีมาทำนะได้สัมผัสงานวิจัยของเมอร์ทิลดาเหรอ Wait, don't tell me you're starting to suspect Taj now. Impossible. Taj would never do that. I mean, yes, he does have a big reputation and has access to such research, but this is Taj we're talking about. He would never do anything against regulations. Never. But if you claim that the canned knowledge was originating from the academia, then Taj is indeed a suspect. Because he was the only one who could have recently gone through research files about the Court of Desolation. There are so many files about those ruins that it would be difficult to restart any research, since the 7 original researchers were put behind bars. It's hard enough just trying to make sense of these files. However, if the files were made into canned knowledge, they could be understood immediately. By doing so, one could restart the research outside the academia without anyone ever noticing. But even so... According to the legends, the treasures inside the Court of Desolation could allow someone to see beyond life and death. Or even bring the dead back to life, right? So maybe Taj is trying to bring Mortada back. Oh! I don't really believe Taj would ever try to do something like that. I'm just telling you what I know. It's the job of the Matra to find the truth and track down criminals. Do you have any questions? If not, ยังไม่เสร็จเลยก็ที่ถ่ายไปคราวที่แล้วก็นั่นแหละก็ที่ทำคาไว้ I'm kind of confused. What should we do from here? ไปสืบจากที่อื่นหน่อย Oh, now that I think about it, Sino suspected that the canned knowledge was coming from within the academia, right? There's no way so many boxes could ever get through without drawing any attention. Maybe we could try asking people around the gate of the academia and see what we can find. Don't worry, Tosh. I won't let your reputation be tarnished. Alrighty then, let's go ask around. โอ้ยเฮียไม่น่าอ่านไหวครับไม่งั้นยาวแน่ๆผมพูดเลยบันทึกเรื่องราวของนักวิจัยวิชาสัญญาศาสตร์เหรอสัญญาศาสตร์ที่ถูกจับกุมและถูกคุมขังในข้อหาตีความวรรณกรรมที่ถูกสั่งห้ามมันมีวรรณกรรมอยู่ในนี้เชี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อมูลพวกกฎหมายลับอะไรพวกนั้นอย่างเดียวไงมันมีแบบพวกวรรณกรรมอะไรพวกนี้ด้วยโอ้โหแค่แบบนี้ก็ต้องห้ามเลยวะโหแม่งแล้วดูดิซูเมรุนี่แต่เอาจริงๆนะคือห้องสมุดของลิซ่าเนี่ยผมก็ว่าหนังสือเยอะแล้วนะไอ้ซูเมรุเยอะชิบหายก็นะสถาบันเข้าใจแหละบันทึกเรื่องของนักวิจัยวิชาทฤษฎีธาตุที่ถูกไล่ออกจากสถาบันเพื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตจากกลสิ่งมีชีวิตจากกลพวกลูนกาดนะเดี๋ยวนะศึกษาพวกลูนกาดก็คือไปต้องห้ามหรอใช่หรอเอ้าอีเหี้ย I'm doing it now not sure what to add เหมือนกันตอนนี้กูงงว่ากูต้องทำ2ภาษาไหมเพราะว่าถามเจหลินมาเมื่อวานเจหลินเขาพูดมาว่าก็ทำเผื่อไว้เผื่อเขาอ่านไม่ออกอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเอาแล้วกูต้องทำ2เวอร์ชันเหรอวะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคิดดูอีกทีสอบถามสถานการณ์สินค้าเข้าออกช่วงนี้Excuse me. Have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? Well, yes, but isn't that pretty normal?
The academia consumes so many resources each day. Everything from cooking ingredients, raw materials, even equipment for experiments. It's normal for goods to be coming in and out. Right, but we're looking for shipments with a Matra seal. Have you seen any like that? That I'm not too sure of. I normally wouldn't notice whether the goods have any seals or not. Maybe you should ask someone else. โอเคไม่มีข้อมูลสิ่งมีชีวิตจัดกลอันนี้คนทำโครงการอยู่ในเนื้อเรื่องไทนาริอ๋อเหรอแต่เนื้อเรื่องไทนาริผมคงยังไม่เล่นนะครับผมเพราะว่าคนที่พากย์เสียงอิงไทนาริเขาโดนไล่ออก โดนไล่ออกเพราะทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับผมตอนนี้กำลังหานักพากย์คนใหม่อยู่ฉะนั้นผมจะไม่หยิบมาเล่นวันนี้แล้วกันนะ Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? No, not that I'm aware of. Perhaps you could ask someone else. โอเคครับ Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? Huh? Why do you ask? I'm just checking to ensure nothing unusual has happened. Well, I can't say it's unusual, but I did notice something. There's a Kashar researcher who's been making frequent shipments recently. Dozen of large boxes each time, if not more. When I asked him about it, he said they just contained a bunch of old worn-out machines. The Kashar used to often sell scrap machines to traveling merchants, so I didn't really think anything of it. กูว่าไม่น่าใช่ละ But he's been making a lot of shipments lately. There weren't ever so many outdated machines before. And you didn't find that suspicious? จริง For inspection. Well, the boxes were stamped with a Matra seal. Why กูว่ากล่องนั่นแหละ Of course, I did start to wonder about the seal once, thinking that maybe they forged it or something. ปลอมไว้เหรอ A man named Taj came here and told me that he'd already inspected the goods personally in order to leave the researcher alone. จริงเหรอ I couldn't question his word, could I? ไอ้ทาชเนี่ยนะ There must be some sort of mistake. There's no way Taj would ever... โอ้โหเรื่องจริงเหรอเดี๋ยวนะชิบหายไซโนโอ้ไซโนเสียใจตายห่าเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้ไซโนมันเสียใจตายห่าเลยเฮียรุ่นพี่แม่งทรยศอย่างเงี้ยเฮีย No as teacher said if they saw university you expert will good in English or will good in English the resume will tell how good you are that they can read English if not they will ask you if it's good to have two languages but it's not necessary แล้วมึงจะพิมพ์ภาษาอังกฤษทำไมเนี่ยเยี่ยมึงก็ตอบมาสิแม่ No, I won't believe it. Taj is an honorable man. Someone must be trying to frame him. ใช่ปะเนี่ยใช่เหรอเลซี่เนี่ยนะ I know another Matra who works with Taj. I can ask him to let us speak with Taj. As I've already told you, I don't have any way to contact Taj. อ้าวชิปเป่ง A few Eremites showed up looking for Taj yesterday, and he met with them in his office. I was เฮ้ย sitting outside of the door, and I vaguely heard them say, "Found it." Before I realized it, the door opened, and Taj left with the group of them. I noticed that he had also changed into Eremite attire. But Taj didn't come to work today, so I've also started to feel a little concerned about the whole thing. If you'd like to speak with him, maybe you can try visiting his home. He lives just on the outskirts of Sumeru City. Oh, okay. A group of Eremites? Could Taj really be the one making all the canned knowledge? หรอวะ No way. Taj is just like Sino. They're considered heroes among the Matra. There's no way that he would... ไปดูที่บ้านทัชกัน Fine. Looks like there's no other choice. ไปถามเจ้าตัวไป Hey, don't let it get to you just yet. We'll get to the bottom of this once and for all. ชานเมืองเหรอ ก็น่าจะไม่ไกลนี่นี่ไง
มึงเป็นผู้ก่อการร้ายแท้ๆแต่เฮ้ยแต่มึงเลือกบ้านได้แบบว่าไม่มีความปลอดภัยเลย มึงเลือกบ้านได้ไม่มีความปลอดภัยมากถ้าเกิดแบบเขารู้ว่าเรื่องของมึงแดงขึ้นมาอย่างเงี้ย Taj's place. อ้าว There doesn't seem to be anyone here. ไม่อยู่อ่ะ Well, what should we do then? Do we break in? บุกไปเลย No. Wait, the door's unlocked. Did Taj leave in a hurry? Well, anyway. เรื่องแดงแล้วไง Still not sure if he's the real culprit. Probably not a good idea to go in without permission. ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่ You're right. Even if we apply for a warrant now, we won't be able to do anything until tomorrow at the earliest. This is an emergency. I just hope Taj doesn't mind. What's this? It's a paper full of names written on it. Oh, and a map. Nabil, can you make any sense of this? Yes. This is definitely Taj's handwriting. These papers look like records. These are the transactions between Taj and some other people. From the look of the numbers, the scale of this smuggling case is absolutely massive. The whole operation involves more than 300 people, including dozens of celebrities. เดี๋ยวนะมึงขายได้300 คนเลยเหรอ Merchants? Mercenaries? I have a feeling that Sino might be unaware of what he's up against. There's no way anyone could face such a large organization on their own. เขาอาจจะรู้แล้ว You're right. That's just who he is. As for the map, it appears to indicate the location of the Court of Desolation. Let's take it to Sino and let him decide how to proceed. โอเคโหนี่เลยเหรอ If Taj really has turned on his honor and committed these terrible acts, then I suspect that he might already be at the Court of Desolation as we speak. I don't want to suspect him, but I also don't know him very well. Maybe Sino will know what to do. All right, we'll give these to Sino and see. Let's go. โอเคไอ้เหี้ยไซโน่กูมีข่าวร้ายว่ะ เฮียเอ้ยโถเอ้ยมึงเป็นรุ่นพี่กันนี่รุ่นพี่รุ่นน้องกันนี่เฮียเอ้ยเอาละต้องไอ้นี่ละต้องมาดูละต้องมาดูรีแอคชั่นของไอ้นี่ละของไซโน่ละรู้สึกไงวะเนี่ยเข้าใจแหละว่าลูกตายอ่ะแต่แบบมันทำเพื่อความจำเป็นอ่ะตอนเนี้ยคือเนี่ยเนื้อเรื่องของฝั่งไซโน่ผมว่าทำออกมาดีนะด้วยความที่ว่าไอคนร้ายที่เรามาเนี่ยที่เรามาบ้านหลังเนี้ยโอเคก็ทำเพื่อจำเป็นเพราะว่ามันไม่มีเงินไปซื้อยาให้ลูกแล้วลูกมันใกล้ตายลูกมันแบบมันมีเชื้อที่มันมีโรคที่รักษาไม่ได้ก็คือเนื้อเรื่องก่อนผมควรจะเล่นเนื้อเรื่องของไซโน่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องของตัวเนื้อเรื่องหลักของอะไรนะของเมืองเนี้ยมันจบไปแล้วใช่ไหมก็คือไอ้นี่หมดแล้วแบบพวกมลทินหรือพวกโรคภัยที่รักษาไม่หายมันจบไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่นะต้องรีบเล่นจริงๆว่ะนะผมก็ลืมหยิบมาเล่นนะก็ไม่มีเวลาว่างอ่ะโอเคไปต่อ Well, Sino, what do you make of it? Taj. It's been a while since I last saw him. From what I remember, he is a straight-laced man. Although he would resort to extreme measures from time to time, he would never do anything against his beliefs. So do you think he's the one behind all this? I'm still not sure. I cannot imagine how devastating the incident with Mortada was for him. Nor can I deny the possibility that people can change. Whether it's out of love for his son or for other reasons, we have to see for ourselves to judge him. Or rather, the person he's become. หลักฐานตอนนี้มันช้าไปทางเขามาก That's right. It's clear that he had a hand in this case, yet he made no report of it. That's also why I need to see him.
I must ask his reasoning and judge him myself. Time is ticking. Let's go. โอเคสรุปว่าเป็นผู้ร้ายในเรื่องเหรอด้วยความที่ว่ามันเป็นมหามาตราแล้วก็แล้วก็มันมีสกิลใช่ไหมมันเป็นคนที่มีสกิลมีทักษะใช่ไหมเชี่ยแม่งผมก็หวังไว้สูงเลยว่าแม่งจะกลายเป็นตัวละคร There's sand in my shoes. อ๋อเฮียแม่งบ่นว่าทรายเข้ารองเท้ามันโอเคคือตอนแรกอ่ะผมกำลังหวังอยู่ว่าไอตัวละครรุ่นพี่ของไอไซโน่เนี่ยจะเป็นตัวละครplayable playable character ตอนแรกผมคิดอย่างนั้นเว้ยแต่ด้วยความที่ว่ามันออกแล้วมันไม่สู้แล้วมันไม่ไปแนวหน้าแล้วโอเคก็หมดหวังอยู่ระดับหนึ่งแต่มันมาเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี่นะมันยังไงฮะมันจะเหมือนสกาลูมุสไหมถามแค่นี้น่าเก็บจังแต่เก็บไม่ได้เดี๋ยวเสียเวลาปล่อยคนแก่ไปเถอะแก่แล้วเหรอเนี่ยเหรอเชี่ยผมเพิ่งจะสังเกตว่าย่าเมลินเดอร์นะเนี่ยโอ้เข้าสู่ห้องโถงในความเงียบงันโอ้ดันเจียนเหรอเนี่ยทำไมมันมีตรงนี้ได้วะมีตรงนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ยผมไม่ได้สังเกตนะว่ามีดันเจียนซะด้วยโอเคต้องการไฟฟ้า1ตัวตอนนี้มีน้ำกับพืชแล้วไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอถูกละไม่ต้องเอาฮีลเลอร์ไปก็ได้มั้งมาไม่เอาฮีลเลอร์ไปเอาตัวคอมโบท่าไป Alright, let's head off. ไป Heads off ไปเลย โอ้ให้ทดลองเล่นด้วยขอบใจ Are there really any treasures buried here? Oh, Paimon's kinda nervous. Could it be dangerous? Don't worry. You'll be safe with me. Surrender. ฟ้ากดผิด Shine down. ไปในตอนเนี่ยตรงนี้อ่ะไม่ใช่มั้งโอเค Look, these walls have definitely seen better days. Was there some sort of fight here? Let's keep going and see what we can find. Here you are. โหเฮียขนาดนี้เลยเหรอ Whoa, is it just Paimon? Or did that passageway just rotate? It's not gonna start moving again, is it? Either way, we should be careful. หวัดดีถามจริงเฮียเหมือนลิกเกอร์อย่างเงี้ยเหรอถามจริงแม่เจ้าเฮ้ยเจ๋งว่ะอ๋อคือไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้เว้ยอ๋อโอเคอุ้ยอุ้ยอันนี้อึ้งจริงอันนี้อึ้งจริงกูพยายามจะไม่มีอาการเมาแล้วนะวิหาร motion sickness เชี่ยแม่งเกือบจะเมาแล้วผมอะ Seems to be staring right at us. This
โอ้ยเชี่ยทำแมปซะไอ้ห่ามึงอย่าบอกกูนะมึงอย่าบอกกูนะกูตรงนี้โอ้ยหมุนอีกรอบเย้ยไปหมุนก็หมุนโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตอนนั้นกูอยู่ในกูเล่นเกนชินหรือฮอกวอตเลกาซี่อะไรเงี้ย Illusion shattered. Wind strike. Your sins weigh upon your soul. ไปไอ้เหี้ยเปิดไม่คุ้มเลยโหกูเปิดอันตีไม่คุ้มเลยฮะโอ้อย่างน้อยก็มีอะไรสวยๆงามให้เห็นเนาะอ้าวมึงใครเนี่ยฮะทาร์จเหรอตัวละครเนี่ยเหรอโอ้ความหวังการที่แบบมึงเป็น playable character กูหายหวบเลย It's been some time since I've seen you last. I trust you were doing well. Seeing that you've made it all the way here, you must be on the cusp of wrapping up your investigation, I presume. Even faster than I expected. Is it because you have some new partners now? That's right. This case is nearly closed. But the most important answer still eludes me. Was it all your doing? Smuggling the canned knowledge? The research of the Court of Desolation? Yes, it was me. Then explain why. That's the difficult part. Let's just say I've changed. I've become a selfish coward who only wants to pursue his own interests. I find that hard to believe. Oh, really? Way I see it, every person will end up like me sooner or later. When you're young, you press forward, unattached, living solely for the justice in your heart. But as you begin to age, you start to become more cautious. You know many things are wrong, but still turn a blind eye to them. I was the same. I never questioned my actions until Murtada died. I could feel the justice that I once strived to uphold slowly crumbling in my heart. I was completely dedicated to all that I did, but as I grew older, I found myself feeling alone, miserable. Can you imagine what it feels like to not have the will to live, but not be able to die? Murtada was sent to prison by my own hands. I set myself on this painful path. My son hated me till the day he died, and now I must live with that pain and regret. I failed him as a father. But now I have a chance to make it right. A chance to reunite with him. The Court of Desolation. Here lies the key to overcoming life and death. The power to even bring the dead back to life. คือฮะเฮ้แต่โกงกว่าคือยังไงคือแต่ลูกมึงตายไปนานแล้วไงถ้าเกิดแบบมึงเพิ่งจะฟื้นตอนที่แบบมันตายแบบไม่ถึงชั่วโมงเงี้ยว่าไปอย่างเว้ยแต่มันตายนานแล้วเว้ยมึงคิดว่าชีวิตขึ้นมามึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมล่ะDid you already find what you needed here? See this door behind me? Behind it lies the treasures that I seek. I'm so close, Sino. If only you hadn't arrived now, I could already have... อะไร Enough conjecture. What has happened is already part of the past. You cannot bring the dead back to life. In the end, the treasures you seek are nothing but myths and legend. Since you're so sure, why don't you just let me open the door and see then? No.
I sense danger behind that door. There will be dire consequences the moment you open it. I beg you, as an old partner, can you let me fulfill my last wish just this once? Surely you get it by now. Doing your job without mercy will only drive people away from you. I'm the prime example. I don't overthink things. If there is only one way for me to defend my principles, then that is the path I will take. Seems there's no convincing you. All right then. Let's see if your polearm skills have improved at all. คือจะดวลกับกูจริงไหมเฮ้ยมามึงเป็นบอสตัวหนึ่งเหรอจริงเหรอว้าวโอ้เจ๊แค่ Into the wind. Clouds high. The birds. All eyes on me. The process of elimination. There is no escape. Now you shall perish. อ้าวไรวะมึงตายแล้วเหรอ Your strength. You feel it, don't you? I'm stronger than you remember. I gained new power when I entered the Court of Desolation. This is only a taste of it. Once I open the door behind me, this power will be complete. Even life and death will have no grip on me. Uh-oh. We have to stop this guy! I won't let you open that door. I wouldn't be so sure. I'm afraid it won't be easy to stop me now that you're injured. Or are you ready to sacrifice your life for this? I'll do what I have to. I still remember when we first became partners. You were always charging forward and putting your life on the line, just like now. Even after all this time, you still haven't changed. You haven't changed either. You left that list of names and map in your house on purpose, didn't you? You wanted me to be able to find you here. All of this was just part of the act you were putting on. What happened just now was also part of your plan. You might have fooled those on the list, but you will not fool me. I had my suspicions from the beginning, but I couldn't be sure until we fought. If he really had changed, your fighting style wouldn't be as it was before. What do you mean, Sino? He never planned on opening the door. His true intention was... What's happening? ถล่มที่นี่ Seems our time is running short. Let me make this quick then. After Mortada died, my spirit was crushed. For a long time, I was hoping this reality was just some terrible nightmare. I hoped I would just wake up and be able to see his smiling face again. That is when I was approached by someone who wished to collaborate and find the Court of Desolation together. I did some investigation of my own and discovered they were part of a massive organization. People from every walk of life are involved. They are relentless in their search, pouring countless mora into secret research, even sacrificing lives in hopes that the Court of Desolation would appear. No wonder banning the research wasn't enough. A full-scale operation was already in motion. I'm a flesh and blood human like anyone else, so I obviously hesitated and considered it. The thought of bringing my son back tugged at my heart, but in the end, I came to my senses. I knew that I could not let myself go down that path. I suddenly came to a realization amidst my suffering. The Court of Desolation, a place that once drove people to tragedy, was still doing so even centuries later. As long as this place exists, people will recklessly seek it out, just as Mortada did, generation after generation.
regardless of the cost. Let it be buried beneath the sand forever. Once the Court of Desolation is gone, there will no longer be anyone obsessed with seeking it out. พวกเราเจอร่องรอยที่ถูกทำลายระหว่างทาง That's right. I acted as if I had abandoned my convictions just so that they would cooperate without raising any suspicion. This was the only way I could find and destroy this place. But that wasn't enough. I needed someone I could trust to bring the organization to justice. The academia forbids the research of the Court of Desolation, so they would never approve my plan in the first place. To add to the problem, the organization is so powerful that they even have members working within the academia. If I wished to destroy the organization, I couldn't just count on the academia alone. So, you pretended to be the one behind all this as a test for me. Yes. I'm sorry, but now I am assured. You haven't changed at all. You are still as you always were, fearless and making no compromise. Anyway, this place is collapsing. You must leave now. Wait! Aren't you leaving too? There are still loads of bad guys to catch outside! His fate is already sealed. There is no life left inside him. He is like a candle with no more wick to burn. การเปิดห้องโถงความเงียบของความเงียบงันต้องแลกด้วยชีวิตโอเคก็คือได้พลังมาแต่มันก็แลกไปแล้วปกติอาราไมท์1คนทำสัญญากษัตริย์เวทได้1ตัวแต่ลุงแม่งได้2ตัวเชี่ยไรเดอร์โอจาใช่ไหม You planned it all from the very beginning, didn't you? Risking being treated as a traitor to collaborate with them. Sacrificing your own life to open and destroy the Court of Desolation. Regardless, I made a grave mistake by allowing the smuggling and the research of this place. Let this be the final judgment on myself. I was always so busy with work that I never made time to fulfill Mortada's wishes. Finding this place was his biggest wish. Since I'll be reuniting with him here, I can only hope he won't have anything more to hold against me. I'll leave all those people on the list to you. Sorry for all the trouble I've caused. There's nothing to be sorry for. We are partners. If you see Mortada, send him my greetings. Goodbye, old friend. Bye. Dad, why are they so strict with me? I'm always the only one who gets in trouble. Just leave me alone! Don't worry, I won't damage your precious reputation. Alright, Dad. Let's start over. By the way, I finally found an area of research I wish to pursue. Why can't you show even a little leniency? Why? Because we are Matra. เชี่ยจมสายตายโอ้เชี่ยจมสายตายอุ้ยแม่งทรมานนั่นน่ะไม่ตายทรมานจริง Court of Desolation has หายไปแล้ว Just as Taj said, that place had caused too many disasters and tragedies. Being buried in quicksand is its rightful end. มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมไม่เห็นที่นี่โอเคแท้จริงมันถูกจมทรายอยู่To them, as long as there's more to be made, they will disregard the Academia's rules, whether it's the Court of Desolation or anything else. Their only goal is to make massive profits off of dangerous research. Taj may have set them back with the Court of Desolation, but it won't be long before they continue searching for another target. That's an opportunity that I will not let them have. We'll help too.
Thank you, but you've already done enough. Just leave the rest to me. I will bring them to justice myself. Besides, I promised you that I would sweep away any potential danger. So, that's what I'm going to do. Wait for me at Caravan Rebob 4 days from now. โอ้โห104 วันแป๊บนึงนะ4 วันมันเดี๋ยวแล้วกูจะกอเวลาได้กี่วันเฮ้ยกี่วันอ่ะโอเค1 เควส 1 คนตายจำไว้โอ้ผมนึกว่าเด็กตายเฮียตอนแรกอ่ะผมนึกว่าเด็กตายตอนแรกแม่งไม่ใช่เว้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งจมทรายตายโอ้มันทำฉากดีว่ะคัสซีนดีผมว่าเกนชินทำคัสซีนดีแล้วล่ะใช่แม่งแต่แบบมึงจมทรายตายนี่มันโอ้โหเชี่ยเอาจริงนะผมเห็นฉากแบบโดนอะไรจมเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกแบบผมเสียวแบบแล้วแบบเห็นหน้าแบบแม่งขาดอากาศหายใจตายแล้วแบบตาเหลือกเฮียเป็นอะไรที่แบบว่าผมทรมานแทนมากอะเห็นแล้วทรมานแทนจะสละวิงซีดกูเริ่มอยากจะไปนี่แล้วเอาจริงๆนะพอเห็นโฆษณาแบบนี้นะกูเริ่มอยากจะไปKFCแล้วขึ้นจังเลยคาราวานรีบัตไปกูเริ่มอยากจะไปซื้อ KFC เลยเฮียแม่งเด้งจังเลย We meet again. Thank you so much for all your help. Nabil, what are you doing here? Convicts from the desert are being escorted through Caravan Rebob, so I'm here to keep an eye on things. This should be the last group of them, so I'll be heading back to the academia once they're cleared. เกิดอะไรขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา The last few days have been quite the ride, but fortunately, I can say with confidence that this case is finally coming to an end. At first, the mercenary groups on the list were putting up quite a fight. They made several desperate attempts to cover up the truth. However, Sino crossed the desert and took out their main camp overnight. After that, people on the list started to put pressure on the higher-ups within the academia. Everyone was on edge, and the case came to a standstill. And? Then what happened? Well, then we received word that Taj Rudkani had sacrificed himself on the case. The news really stirred up the members of our ranks. The Matra then moved together against the enemy. We cleared out the traitors from within the academia and arrested all the researchers on the list. Some of them managed to get out of the academia, but still failed to escape. The scattered criminals were captured by Sino all across Sumeru. โอ้ลูกตัวได้หมดภายใน4 วันเนี่ยนะ Someone was about to escape to Fontaine, but was still apprehended just at the border. More than 300 prisoners apprehended for interrogation has definitely shaken things up ไอ้ recently. เชี่ยแม่งหนีไปฟอนเทนกันเลยเหรอ He didn't get injured, did he? He seems fine, but nobody knows the real situation. He brought over 300 suspects to judgment all on his own. Among them were even some of our former colleagues. Not just the criminals are afraid of him. Even we start feeling a little nervous when he's around now. แป๊บนึงนะอะไรอะอะไรอะยิงจระเข้อ๋อผมใช้ไอ้นี่อยู่ผมใช้สตรีมของพี่น็อตอยู่โอเคก็ตกใจโอเคแป๊บนึงBut even if we start feeling all self-conscious, thinking if we've done anything wrong, we're still always honored to have Sino around. By the way, are you guys here to see Sino? I think I just saw him walking in that direction when I was on watch nearby. He was walking with someone I didn't recognize, and then before I knew it, they were nowhere to be seen. If you happen to see him, please send my regards. ทักทายเหรอ Sure thing, Nabil. You be careful too. Don't let any of those bad guys escape. แป๊บนึงนะ Don't worry ทัก about ทาย me. ใคร If anything happens, you can find me at the academia anytime. อ่า Farewell then. โอเคทักทายใครวะไหน
Trying to single-handedly bring 300 people to Ow. justice must feel pretty exhilarating. โอ But เค I can assure you this is certainly not the best solution. อ๋อผมนึกว่าเขาลบเสียงออกไปแล้วโอเคยังไม่ลบเสียงเหรอโอเคอ่ะงั้นเราก็จะได้ฟังเสียงของเขาเป็นครั้งสุดท้าย I'm aware. โอเคมา However, I learned something unexpected during interrogation. Apparently, someone had enticed Mortada Radkani into becoming interested in researching the Court of Desolation. Mortada had lived in his father's shadow all his life. Naturally, he wanted to conduct research that would seem groundbreaking and significant. After Mortada died, the organization tried to use Taj's shame regarding his son to add him to their ranks, toying with others' minds, treating lives like dirt, and doing anything for their own interests. This makes me angry. Fine, I understand. This is a type of trap I've been working on which uses plants. Here, take some just in case you need them next time. If thrown into the mud, the trap will grow rapidly and disperse a pollen that has a paralyzing effect. I don't have much use for the traps these days, but maybe you will and can help me collect more testing data. โหกับดักพืชอะนะเชี่ยกับดักโหดชิบหายจากที่ฟังแล้ว 3.5 ค่อยเปลี่ยนโอเคครับ Are you also here to see Sino? That's right. Sino asked me to collect some medicinal herbs to treat a girl named Seeming. I also dropped by just to check for any injuries. He seems to be fine physically, but he looks a little more lonely than I remember. And Sino, relax. You don't always have to look so serious, you know? Why don't you play more Genius Invocation TCG? Kale has always been a little wary of you, and your stern expression certainly isn't helping. โอเคมันเป็นทีเซอร์บอกโอเคมันเป็นทีเซอร์ด้วยว่าอะไรนะว่าแบบ TCG จะเข้าเกมโอเคเจ๋งว่ะเชี่ย How is Kale these days? She's grown a bit taller, but her grades could use some improvement. She still made many mistakes on her last test, even after I had marked all the important content in the book for her. After some time, I plan on having her go outside more. It just so happens that I have something she can help me with. Huh? You mean Kale is leaving Avidia Forest? What happened? I've asked her to host some ad hoc lectures to teach the dangers of canned knowledge, as well as how to use it safely. Although we've apprehended all the criminals behind the recent smuggling case, there are many people who are still curious and seek after canned knowledge. So I decided to ask her to work on increasing knowledge and awareness on the topic. Please be sure to keep an eye on her. I will. If anything else happens, the three of you can find me in the Avidia Forest. Take care. Yeah. I've already caught those who were preparing to attack you in secret. Even if some criminals did slip through our fingers, they wouldn't know that you were involved in the case. So you can relax. But what about you, Sino? It's still not time for me to rest yet. Those who died have fulfilled their wishes, but those who are alive must continue pressing forward. I've been thinking about what Taj said in the Court of Desolation these last few days. His words were not empty. People do change, and no belief can completely resist the erosion of time. I just hope my own change will come slowly, so that I can press on a little further. That way, those who see me as their superior, and those who are following in my footsteps, will learn courage from my example, just as I gained courage from my own superiors and my partner. ฟังดูลำบากนะ I'll be fine. I'm also enjoying my chat with you right now, you know. There are many things I feel better about once I start to talk about them. Many people want to go to the desert to offer condolences for Taj, but I didn't share details with anyone. I'd prefer to avoid revealing the location of the Court of Desolation. One day, I'll gather some flowers that grow in arid desert conditions.
And then I was hoping you'd join me in planting them on the remains of the Court of Desolation. จบเนื้อเรื่องแล้ว yes โอเคอะไรอ่ะฮะอ๋อไอ้นี่ดีกว่าไอ้เควสอะไรวะนั่นไงเฮียโอเคไว้ก่อน By the way, something strange happened a few days ago. A merchant approached me and requested that I cover the cost of a desert travel kit. 1,250,000 more. เฮียโดล่าแน่ owing anyone more, especially not that kind of amount. So I arrested the merchant on charges of provocation and disturbing the peace. Do you know anything about this? Nope. Paimon has no idea what that could be. โดลีขโมยของที่โดลีขโมยมาอีกทีไอ้สัสตัวแสบเอี้ยตัวแสบสัสไอ้เชโดลีเป็นตัวแสบจริงตัวโอเคมาอย่างน้อยก็เล่นสตอรี่ของไซโนในวันนี้ไปแล้วนะครับผมโอเคทำอะไรดีวะไปหาอาร์ติแฟกต์กันเดี๋ยวผมว่าผมควรไปจับไอ้ผีเสื้อก่อนดีกว่าผมไปจับผีเสื้อก่อนจำได้ว่ามันจะมีผีเสื้ออยู่แถวนี้แม่งแม่งเฮ้ยหนีทันตลอดเลยเว้ยไปเกาะนี้ก็ได้วะเกาะเดิมนี่แหละมาสรุป NPC พ่อค้าคนนั้นแม่งติดคุกฟรีเฮ้ยโทษทีนะพอดีว่าเรารู้จักแม่ค้าคนหนึ่งที่ตัวแสบมากๆโทษทีที่ทำให้นายต้องเคาะกรรมนะไอ้โดรีแม่งแม่งไวจริงโอเคไปวันนี้กูจะได้ไหมเดี๋ยวคุกข้าวไปปลาตัวเดียวทำได้กี่อย่างวะโอ้ทำได้20ทำได้35กว่างั้นเอา20มาโอเคโดเมนซอฟปูฟเหรอเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทำอาทิตย์หน้าก็ได้วะเดี๋ยว TGC ตอนนี้มีใครบ้างมันไม่บอกในนี้เนาะงั้นช่างมันไม่เป็นไรไปไอ้ตัวแสบโดลีมึงไอ้ตัวแสบ You just adorable thief โอเคมาใช่ Which opera shall we perform today? นั่นไงไม่เอาดีกว่ามั้งงั้นไม่เอาเชิญเหอไปดีกว่าเอาใครไปดีจัดทีมด่วนมาอ๋อนี่ไงสปีดสปีดใช่ไหมมา What's your battle plan? มา Let's go farming Flex up and step. Strike is one. One with nature. Crush. เอาเฮ้ย
ฟรีสัตว์เหี้ยเคี้ยวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกล่องสติ๊กมาเหมยทำให้แล้วฮะหมายความไงไปเลือกเอาเองอยากได้อันไหนหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปใช่เหรอทำให้แล้วอ่ะเมื่อกี้อะไรกี่อันเนาะเมื่อกี้อันไหนอันใหม่วะเมื่อกี้เห็นโอ้แม่เจ้าพลังชีวิตอัตราคีเหรอไหนลองดิลองอัพก่อนฟ้าโอเค not that good เฮียบักเฮียมากได้ดาเมจเฉยเลยGod damn 冰淇淋เฮ้ยเฮียฮิปปาบมึงอ๋อนึกว่าไอ้ปาบเฮียแม่งโถ่เฮียไม่ออกให้ขนนกของใครไม่เอาอันนี้ไม่เอาเปรียบเทียบดิมีอะไรบ้างมีอัตราคีมีความแรงคีอยู่ข้างในความแรงโอเคลองดูแม่งออกพลังชีวิตกัดโอเคมีอะไรบ้างมีอัตราคีอยู่ข้างในโอเคงั้นหาอัตราคีป้องกันไม่มีอัตราคีใช่ไหมโอเคไม่มีพลังโจมตีพลังชีวิตมีคีเหรอพลังชีวิตอันนี้มีคีโอเคเราต้องหาคีเราต้องหาอัตราคีทั้ง2ตัวคีกับคีดาเมจทั้ง2ตัวต้องหาให้เจอลองอัพดูก่อนแม่งพลังชีวิตเฮียโอเคความเสียหายน้ำและเลือดความเสียหายน้ำแล้วเป็นถ้วยเลือดเหรออายาโตะดีถ้าอย่างนั้นอายาโตะใช้ได้อยู่วะเอ้ยได้อยู่มีอะไรบ้างมีความแรงคีอยู่ข้างในลองดูอัตราคีแต่กูขอร้องนะฟื้นฟูพลังงานเหรออ๋อใช่ใช้ดาบอัตราคีอยู่นี่ตอนนี้มีอะไรบ้างตอนนี้มีน้ำ4โอเคถ้าอย่างนั้นถ้วยนี้พอได้ถ้วยนี้พอจะใช้งานได้อยู่ฟาดแต่ขาดตั้ง 6% เลยเหรอแล้วนึงโอ้ไม่ได้ว่ะถอดออกไปไม่ได้ถ้าถอดออกไปแล้วหายไปเลย 5% โอกาสออกคีจะไม่มีอีกเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันวะหมวกมีมั้งไม่มีเลยเว้ยฟ้าไม่มีเลยเว้ยฟาร์มต่อแค่เฮ้ยมาจะทำบั๊กนั้นได้อีกไหมเนี่ยเฮียกูชอบบั๊กนั้นว่ะไปว้าหนูไม่รู้มั้งคริติคอลออกหรือเปล่าคริติคอลของยูล่าผมเท่าไหร่วะนี่ไงขายอีก 2% เนี่ยผมต้องหาอีก 2% ให้เจอเนี่ยแหละหายากชิบหาย
ขอบใจเพื่อนแหมอาตาคิอยู่ในนี้มีพลังชีวิตอยู่ในนั้นล็อกไว้ไหนลองอัพดูหน่อยดิเมื่อกี้อะไรนะขนนกปะเมื่อกี้ที่ล็อกไว้โอเคมาลองดูมีอาตาคิอยู่ในขนนกฉะนั้นผมต้องหาความลังคีให้เจอละเฮียมึงช่วยออกอาตาคีกับความแรงคีสักครั้งจะได้ไหมมา Solidify. Flag slide and step โอเคไป into the wind. Shudder. Crush. Rack and ruin. More speed. ฟักก่อหมดลืมสังเกต Flags up. Observe. Adorn with your grand finale. อะไรวะแตกก็เหรอ โอเคไหนเฮ้ยโอ้ยยูล่ามึงจะปัญญาเคี้ยอะไรขนาดนี้ปัญญาชิบหายบัญชีผมตอนนี้นะยูล่าปัญญาชิบหายเลยดาเมจได้แล้วเว้ยแต่ผมต้องการคลีไงประเด็นอะคลีทางแม่เขาไม่ออกให้ผมเลยอะเนี่ยดูดิดาเมจเป็นหมื่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหคือเรื่องพลังโจมตีอย่างยังไงก็พอเว้ยStrike is one. Vengeance will be mine. I condemn you. Nothing to fear. ชงหยุนผมไม่มียูล่ามีแต่ดงลุมีแต่ดีลุกชงหยุนดีลุกผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเบโดเหรอเบโดนี่ผมว่าผมจะหาวิธีปั้นอยู่นะใครกดสาวไอ้เหี้ยใครกดสาวอ่ะไอ้เหี้ยจังหวะเฟซสัตว์ไอ้เจ้าขอบใจไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะได้ C1 ฮะตัวอะไรเบโดคุณเหรอไม่รู้เบโดผมเท่าไหร่วะเบโดผมน่าจะ C6 มั้งนี่ไงครบแล้วผมได้จนครบแล้วอ่ะแต่ยูล่าผมอ่ะเป็น C1 ที่ตกใจมากเป็น S เทียที่ C1 ตัวแรกในบัญชีผมจริงๆนะครับจริงๆผมไม่เคยได้อะไรวะ5 ดาวปะผมไม่เคยได้5 ดาว C1 เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมคาซึฮะไม่มียูล่ามี40 ตัวไหนวะจีน C3 จีนน่าจะไม่ใช่แรง S เทียมันน่าจะไม่ผิดตอนนี้น่าจะแรงล่วงเป็นแรง A ไปแล้วแต่เรื่องดาเมจเนี่ยผมว่าถ้าเกิดนะถ้าเกิดมีดาบเนี่ยถ้ามีดาบเล่มเนี้ยน่าจะเป็นคอมแบทฮีลเลอร์ที่ดีมากผมพูดเลยนะแล้วผมดีใจมากที่ผมได้ดาบเล่มนี้นะ C1 เดี๋ยวนะอายกรรม C1 เหรอวะเชี่ยกูลืม ลืมไปตอนที่นางรีรันโอเคผมจำได้แล้วนางรีรันยาวประมาณเกือบครึ่งปีได้มั้งตอนนั้นนะไม่ชีช่างมันโอเคเคอร์ฉิง3 ปีกูเล่นเกมนี้มาตั้ง3 ปีกูเพิ่งจะได้มันมาเหนื่อยดี
เหนื่อยดีนะเอาไฮแต้มพึ่งได้นะครับผมไม่มีทางเลยครับดีลุกเนี่ยนะC1วัดกูดีลุกC1เหรอวะเฮียไม่อยากรู้มีตัวไหนไหม5 ดาวมี5 ดาวตัวไหนไหมโอเคไม่มีละโอเค5 ดาวแรงSเทียตอนนี้ในบัญชีผมตอนนี้มีแค่ยูราตัวเดียวที่C1นะส่วนตัวละครอื่นก็จะแรงลงเตี้ยๆลงมานะแล้วแม่งก็ไม่ให้กูสักทียัดแม่แป๊บนึงนะขอใช้ดอกไม้ก่อนดอกไม้มีอะไรบ้างมีความแรงคีย์อัตราคีย์อ๋อโอเคแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นนะมีป้องกันของผมมีป้องกันหน่วยไอ้นี่ป้องกันทั้งหน่วยทั้งเปอร์เซ็นต์มึงเข้ามาโบนัส5ด้วยแม่งออกพลังโจมตีเฮ้ยไม่ออกเชี่ยเลยดีๆที่กูบ้างเลยอะก็แต่มันยาวไม่มีปัญหาเลยนะถ้าจะไม่ผิดอะยาว Energy Recharge 94ตอนนี้ใช้หอกอะไรอยู่หอกเล่มนี้โอเคแล้วก็ความแรงคีโอ้ไม่ต้องสนใจแล้วมั้งโบนัสอะแป๊บนึงนะทำไม Healing โบนัสผมน้อยจังผมว่าผมใส่ถ้วยไปนะทำไมน้องโบนัส Healing น้อยจังอ๋ออัพไม่เต็มโอเคมาลองอัพดูอากาศนิรันดร์จำได้ปะยังไม่ตีใครแตกเลยเบโดนะปั้นให้ได้ปั้นให้สุดนะเชียร์ถ้าชอบแพรรี่ก็นั่นแหละไวฟุคุณผมพูดเลยโอ้โหไอสัตว์ให้พลังป้องกันโอเคให้น้องถึกขึ้นไม่ว่ากันโบนัสการรักษา35แล้วเรียบร้อยนะครับไม่โมเคียนี่ไม่มีเฮียอะไรเลยโอเคหน้ากากก็ไม่มีโบนัสรักษาความแรงขีไหนลองหน่อยสิหมดเกลี้ยงเลยมาอะไรที่กูไม่ใช้บ้างไม่ใช่พลังป้องกันไม่ใช่แป๊บนึงนะเบโดใช้อัตราคีเบโดใช้ป้องกันปะในการอัพสเตตเก็บไว้ก่อนไปโอเคมึงออกไปจากบัญชีกูเลยเฮ้ยโอเคพี่ไปฝากด้วยครับสำหรับสไปรัลบีทนะสำหรับเพชรด้วยสำหรับเพชรก้อนที่เหลือด้วยนะครับผม thank you มาแล้ววันนี้ก็กำลังดี3 ชั่วโมงนะครับผมเอาไว้ถ้าเกิดสตรีมยาวๆใช่ไหมเอาไว้ผมมาสำรวจด่านดีกว่านะผมว่าสำรวจด่านน่าจะปั๊มชั่วโมงได้เยอะเลยนะครับผมน่าจะปั๊มชั่วโมงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผมขอแบบวันที่แบบโคตรว่างอ่ะวันที่โคตรว่างแล้วผมโคตรอยากเล่นเกนชินเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีจ้าขอบใจจ้าแม่ขอดูแป๊บนึงเฮ้ยเฮียกูจะดูไอ้นี่มึงว่างเนาะโอเคเมื่อไหร่ไฟเตอร์แซดจะไอ้นี่ว่าจะโลแบ็กลิกโค้ดสักทีว่าเดี๋ยว Dragon Ball Battle Hour มันจะใกล้ถึงแล้วนะครับผมประมาณปลายเดือนนี้นะแต่ปลายเดือนเนี้ยผมงานยุ่งไงเพราะพวกงานไฟนอลของแต่ละวิชาที่ผมเรียนอยู่แม่งลุมชิบหายนะครับอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่อง TikTok ก็ผมกำลังคิดว่าน่าจะตัด Dragon Ball Legend ยาวๆเลยแล้วพรุ่งนี้ผมวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันศุกร์ปะเชี่ยกูต้องหาเกมเฮอร์เรอร์เกมหนึ่งนี่หว่าวันเสาร์เราเป็นเฮอร์เรอร์เดย์วันเสาร์เราเฮอร์เรอร์เดย์นี่หว่าเล่นอะไรอยู่วะ
อย่าลืมเลือกสติ๊กมาล่ะอ้าวว่ะมาก่อนจบสตรีมมาขอเลือกสติ๊กมาในฮองไคก่อนได้ครบทั้ง3ตัวเลยลงตู้ถาวรใน 3.6 เดย่าโอเคแล้วเรื่องปีกเนี่ยเรื่องปีกในทวิชพาทวิชพามเกมมิ่งเนี่ยอันนี้ผมว่าโอเคนะก็อย่างน้อยคือแบบกูจ่ายอะไรนะกูจ่ายทวิชพามเกมมิ่งแล้วกูคุ้มอ่ะอย่างน้อยกูก็ได้เครื่องล่อนมาเครื่องล่อนออกแบบสวยอันนี้ยอมจริงๆยอมเรซูเม่ได้เดี๋ยวไปทำด้วยจะคุยในที่ป่ะเพราะกูไม่รู้ว่ากูจะใส่ experience ตรงไหนแบบอะไรไปดีอ่ะเพิ่ม experience ตรงไหนไปดีอ่ะกูไม่รู้เลือกไม่ถูกโอเคแป๊บนึงไหนมาเลือกสติ๊กมากันเพชรเป็นไงบ้างอยู่ติดแล้วโอเคเดี๋ยวไปด้วยไงจ๊ะได้ครบทั้ง3ตัวเลยโอ้1,400แล้วเหรอชี้ไวนะสำหรับผมไวนะสำหรับคนอื่นก็แบบโอ้เลยว่าฟาร์มที่แค่นี้กูไม่ได้ฟาร์มกูให้คนอื่นฟาร์มให้ไหนอยู่ไหนกล่องอุปกรณ์โอเคมาโอ้ยอยากได้อันไหนใช่มันมีสติ๊กมาของเหมยก็คือตัวที่อยู่หน้าตู้เลยคำถามคือถ้ากูสุ่มกูได้ตัวไหนก่อนผมรู้สึกว่าผมไม่มีผมรู้สึกว่าช่วงกลางน่าจะดวงสวยสุดเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเคียน่าตัวเฟรมเชียนก่อนเคียน่าเฟรมเชียนนี่ผมเป็นตัวไอ้นี่มากเลยช่วงบนเหรอโอเคช่วงบนผมไม่มีดวงให้สติ๊กมาช่วงบนใช่ไหมงั้นผมเลือกช่วงบนดีกว่าอันเดียวใช่ปะจัดไปโอ้ยเท่สวยจริงโอ้โหโอ้ยเลือกไม่ถูกเว้ยไอตัวนี้เลือกไม่ถูกจริงเว้ยโอ้ยอะไรดีวะเฮียแมงฮองไคเอเนอร์จีก็ต้องใช้โอเคมันเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ยเหรอวะโอเคแค่นี้แล้วกันไป thank you เจอกันครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ที่มาในวันนี้นะจบด้วยเพลงเลยดีเพลงเลยดีไอ้เฮียดาวบอลเลเจนด์ตอนนี้ผมก็หิวเพจชิบหายเลยยังไม่ได้เล่นอีเวนต์มันเลยเนี่ยยังไม่ได้เล่นอีเวนต์ใหม่ที่มันเข้าเกมเลยเนี่ยแม่งฟาร์มเหนื่อยฟาร์มโคตรเหนื่อยเลยไปเจอกันครับไปละ